Zingphai a lawmte. Halleluiah. Tunin Topa i muh ngeina lung ni thak hong pia a, tunin tua ni thak sungah amah phat thei dingin Topa in cidamna hong pia in, hute hong kawm lai-in bek tham loin ah hih munah hong puak manin Topa tung lungdam i ko hi. I vekpi in dingto khawm ngeingai ni. Tunin i ciah le i kuan kibang loin Topa hoihna khat teitei tawh hih mun panin ciah ni ngei cih upna le lametna tawh Topa bia ding hi hang. Halleluiah. Tunin ah i pai lam le i ciah lam kibang lo ngiat a, Topa hopihna aw khat teitei, kammal khat teitei, dam lo hi zong damsa ciah ding upna tawh tunin Topa maipha zong ni hi hang. Halleluiah. Khatvei kiamna nei khawm ngeingai ni. Topa, nangmah hehpihna kong ngen uh hi. Hih munah nangmah kong muak uh hi, kong sam uh hi Topa. Aw Topa, hih munah a om na tate khempeuh Topa nangmah kote hong luahdim ngiat ta in, na Kha Siangtho in hong ompih ta in. A lamdang Topa nangmah hoihna hong musak ta in. Kha Siangtho aw, nangmah kong pahtawi hi. Nangmah kong liansak uh hi. Ka haksatnate uh sangun, ka gentheihnate sangun, ka inn vai ka lo vaite uh sangun Topa nangmah kong liansak zaw uh hi. Ko le kote ngawn Topa kimangngilh bawlin Jesu nangmah kong pahtawi zawzaw uh hi. Halleluiah. Topa nangmah kong pahtawi ngiat uh hi. Nangmah kong liansak zaw uh hi. Halleluiah. Ko le ko Topa ka vaiteng khempeuh mangngilhin Topa nangmah za a za kong pahtawi theih nadingin ah a thakin Jesu min tawh kong kiam uh Topa Pasian aw. Amen. Topa hoih hi thum vei ci phot ni le. Khat, nih, thum. Topa hoih hi. Amen. Topa hoih hi. Amen. Topa hoih hi. Amen. Topa hoih kei tungah thum vei, khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah. Amen. Topa hoih hi kei tungah. Amen. Topa hoih hi kei tungah. Amen. Topa hoih ka nasepna ah. Khat, nih, thum. Topa hoih hi ka nasepna ah. Amen. Topa hoih hi ka nasepna ah. Amen. Topa hoih hi ka nasepna ah. Amen. Khut beng awng tawh Topa paisiau ziahziah ni. Halleluiah. Khut beng ziahziah ni. Halleluiah. Leivui panin, leivui panin hong lamto, innkual panin hong domto, hoihna le hehpihna in kei hong zui hi. Sihna limbuang ka nawk hangin, siatna bangmah kikal kei ning, ka pawltung le ka ciangkhut in hong lungmuangsak. Lam ziahziah ni. Lam in ciangin kong phat in, pahtawina khempeuh kong pia hi, kumpite kumpipa, kote Topa Jesu. Minthangnate nang ngah hi, gualzawhnate zong nang ngah hi, kumpite kumpipa, kote Topa Jesu. Leivui panin, leivui panin hong lamto, innkual panin hong domto, hoihna le hehpihna in kei hong zui hi. Sihna limbuang ka nawk hangin, siatna bangmah kikal kei ning, ka pawltung le ka ciangkhut in hong lungmuangsak. Ka pin hiang khop ni, lam in hiang in. Hey! Lam in ciangin kong phat in, pahtawina khempeuh kong pia hi, kumpite kumpipa, kote Topa Jesu. Minthannate nang ngah hi, gualzawhnate zong nang ngah hi, kumpite kumpipa, kote Topa Jesu. Leivui panin, leivui panin hong lamto, innkual panin hong domto, hoihna le hehpihna in kei hong zui hi. sak. Pumpi kipte a thei lai, khutte lam kawm ing. Khutte lam kawm ing, ha, ha, ha. Khutte beng kawm ing, he, he, he. Khete piang kawm in la. Hey. Pumpi lam in piang in, hey. Ho. Lam in piang in kong phat hi. Pahtawinate bel kong pia hi. Kumpite kumpipa, tote Topa Jesu. Minthannate nang a hi, gualzawhnate zong nang a hi, kumpite kumpipa, tote Topa Jesu. Meilam nuisak ni. Meilam nuisak ni, na kimaitai ziahziah ni. Meilam nuisak ni. Ka lawmte na minsan in na maitai in. Hong in high five pia in, meilam nuisak ni. Meilam nuisak ni. Sialam nuisak ni. Lawmte. Lawmte nuisak ni. Halleluiah. Halleluiah. Pawlkhat na ken nai lo, meilam nuisak ni. Meilam nuisak ni. Na ken ziahziah lo. Halleluiah. Halleluiah. Lawmte nuisak ni. Hong in high five pia in. Hong in lam ziahziah tu. Hey, hey. Lam in piang in kong phat hi. Pahtawina. Halleluiah. Halleluiah. Tote Topa Jesu. Minthannate. Hey. Minthannate nang a hi. Gualzawhnate zong nang a hi. Kumpite kumpipa, tote Topa. Khutte khat peuh lam khawm ni, khutte lam khawm in. Khutte lam, khutte khempeuh lam khawm ziahziah. Khutte beng ziahziah. Khete khempeuh piang ziahziah. Pumpi khat peuh lam, khutte lam. Khutte lam khawm in. Beng ziahziah. A ngei ziahziah. Khete. Halleluiah. Pumpi kipei. One more time. Khutte lam ziahziah lai ni. Khutte lam. Topa Pasian in khut lam thei in nang cidamna pia, Topa tung lungdam ko in. Halleluiah. Na khete a piang thei lai cidamna pia Topa hi. Pumpi kipei. Lam ziahziah. Lam in piang in kong phat hi. Hey, hey, hey. Pahtawina khempeuh kong pia hi. Kumpite kumpipa, tote Topa Jesu. Minthannate nang a hi, gualzawhnate zong nang a hi, kumpite kumpipa, tote Topa Jesu. Na khempeuh hoih, na khempeuh kici, na khempeuh hoih, na khempeuh kici, Jesu sungah. Na khempeuh, pulak khawm lai ni, Topa hoih hi na khempeuh. Na khempeuh hoih, na khempeuh kici, na khempeuh hoih, na khempeuh kici, Jesu sungah, Jesu sungah na khempeuh hoih. Na khempeuh, ka nuntakna, ka nuntakna, ka lungngai-a, hih ciang hotu Topa na hi. Ka nuntakna, bupkhan neipa, na mailam ding bel hi zo. Ka nuntakna, ka nuntakna, ka lungngai-a, halleluiah, Topa na bek na hi. Ka nuntakna, bupkhan neipa, ka mailam ding. Oh, oh, hey. Na khempeuh hoih, na khempeuh kici, na khempeuh hoih, na khempeuh kici, Jesu sungah. Na khempeuh, na khempeuh, na khempeuh, na khempeuh hoih, sung nong guan hi. Vantung hauna kei sung nong guan hi. Vantung damna kei sung nong guan hi. Vantung daihna kei sung nong guan hi. Vantung nopna, oh. Vantung nopna kei sung nong guan hi. Jesu na hong pansa pa, na tang pansa ni a kipan. Hih nopna daihna hauhna kei sung pan nang sung puasa hi. Halleluiah, halleluiah. Vantung damna kei sung nong guan hi. Damna nang sung om hi. Halleluiah. Vantung daihna kei sung nong guan hi. Daihna zong nang sung om hi. Vantung nopna. Vantung nopna kei sung nong guan hi. Vantung hauna kei sung nong guan hi. Vantung damna, oh. Vantung damna kei sung nong guan hi. I Topa hong piak thuphate lungkhamna tawh kihel lo hi, lungnopna vive hi. Halleluiah, halleluiah. Tuni-in Topa hoihna pulak khawm ni. Vantung nopna kei sung nong guan hi. Oh. Vantung hauna kei sung nong guan hi. Na pulakna zahzah, na pulakna zahzah na ngah hi. Vantung damna kei Jesu min tawh ka dam zo hi. Na pulak ziahziah hi. Vantung daihna kei sung na lungsim daihna hi kei leh zong pulak khawm na hi. Oh, vantung nopna. Halleluiah, halleluiah. Oh, oh, oh. Vantung hauna kei sung Topa sungah hauna cih pen lamte hi pah kei e, lungnopna hi e. Halleluiah. Topa nong guan khin e. Vantung damna kei sung nong guan hi. Topa na lungsim hong damsak ta hen. Vantung daihna kei sung nong guan hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Nopna, nopna, nopna. Vantung hauna, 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 hauna. Jesu sungah hauna. Halleluiah. Oh, damna, damna, damna. Lungsim pumpi taksa kha damna. Oh. Huaizia zul mah leh nang na dai hi ciat ding hi. Vantung nopna. Lungnopna, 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 lungnopna. Jesu sungah hauna. Halleluiah. Halleluiah. Lungsim pumpi taksa kha damna, kha damna, kha damna. Vantung daihna kei sung nong guan. Oh, oh, pulak khawm lai ni, vantung nopna. Vantung nopna. Topa tua nopna mi kim tungah hong pia nuam hi, hong pia khin zo hi. Hey, hey. Halleluiah. Amen, amen. Vantung damna, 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 oh. Vantung daihna kei sung nong guan hi. Na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing. Jesu sungah. Topa sungah na khempeuh kicing hi. Na khempeuh hoih. Na khempeuh hoih. Na khempeuh hoih. Na khempeuh kicing. Na khempeuh hoih. Na leitung mitmuhna na khempeuh kicing kei kha manteh, ahi zong Jesu sungah na khempeuh kicing hi. Na khempeuh hoih. Halleluiah. Pulak khawm lai ni, na khempeuh hoih. Na khempeuh hoih. Na khempeuh kicing. Na khempeuh hoih. Na khempeuh kicing. Jesu sungah. Na khempeuh hoih. are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. I've known you as a friend. Oh, I have lived in the goodness of God all my life. 'Cause all my life you have been faithful. 'Cause all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running after, is running after me. Your goodness is running after, is running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after, is running after me. Your goodness is running after, is running after me. Your goodness is running after, is running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after, is running after me. All my life, all my life you have been faithful. 'Cause all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Let's sing it one more time. All my life. 'Cause all my life you have been faithful, yes, Lord. 'Cause all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Oh, I will sing, oh, I will sing of the goodness of God. Ken hoihna khat zong ka nei lo, Jesu Khrist hoihna kopi in amah vanga dik a siamin ka om lel hi. Aw, tu-in zong hoihna ka nei lo, ka hihna zong mi khial lel ka hi. Khrist vanga siangtho, Khrist vanga hoih ka hi lel hi. Khrist hoihna kei a hi ta, a siangthona kei a hi ta. nei lo. Hih sungah man siangtho in ah hong pom ta hi. Ama nate ka sem thei ta a, a paina ah ka pai thei ta hi. Khrist bang a ni. Halleluiah. Hong bawl ta. Khrist hoihna kei a itna, a sianthona kei a itna, a hihna a hong neihsak a, a hong pom ta. Tun a lau ding ka nei nawn lo, a huang a muangin ka om. Khrist hoihna le sianthona kei a itna, kei mahmah ka ki-et ciangin, kei mahmah ka ki-et ciangin, sianthona hoihna ka nei lo. Hih sungah man siangtho in hong sang ta hi. Halleluiah. Amen, amen. Amah nate ka sem thei ta. Halleluiah. Amah nate ka sem thei ta. A paina, a paina ka pai thei ta hi. Khrist bang a nungta, amah bangin a hong bawl ta. Khrist hoihna kei a itna, a sianthona kei a itna, a hihna a hong neihsak a, a hong pom ta. Tun a lau ding ka nei nawn lo, a huang a muangin ka om. Khrist hoihna le sianthona kei a itna. Tun a lau ding ka nei nawn lo. Tun a lau ding ka nei nawn lo, a huang a muangin ka om. Khrist hoihna le sianthona kei a itna. Lungdam ung Topa, nangma hoihna, nangma dikna Topa, nangman nong tangsak hi. Kilawm lopi mah Topa, nangman kilawm hong ci Topa, na min kong pahtawi hi. Hihte khempeuh ko sepna hang kei Jesu, nangma sepna hang vive hi. Tunin Topa, nangma nong hehpih a, nangma sep bang Topa sem thei ding, nangma paina munah pai thei ding na tate nong hehpih luat manin lungdam kong ko uh hi. Tunin Topa, damlo khat peuh om leh Topa, Topa nangmah in Topa, amaute damlohna munah nangmah in Topa, damna Mangpa Jesu hong kilang inla hong damsak ta in. Lungkham singim khat peuh tawh hong pai om leh Topa, lungdam maitaisa in lam hong ciahsak ta in. Hih ciang nong tonpih lungdam kong ko uh hi. A ciang la hunte khempeuh zong Kha Siangtho makaih lai ta in. Jesu min tawh kong ki-ap uh Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei na kici dih vo leng uai, tuni kong muh khak lungdam ei na kici dih, na kilen dih vo, na kinosiat vo. Khat veivei damlohna hang khat peuh tawh ahi zongin a vai khat peuh tawh kimu lo vatvat thei hi hang, ahi zong tunin hong kimukhawmsak i biak Topan minthanna ngah ta hen. Topan thupha hong pia in ah, kal khat sung tawntung Topan gualzawhna ngahsak in ah, Topa hoihna mu den ding i kisak hang i muh loh hun om thei ahih manin ah hong musak den. Ni thak hong musak den, Sunday thak hong musak den, biakpiakna thak hong piasak den i biak Topa Pasian minthanna ngah ta hen. Hai le nguai, i ot ngei mah awng ziahziah dih ni ei nguai. Khatna ah Pa, Tapa, Kha Siangtho aw kong muak uh hi ci masa ni ei tuni-in ah thum vei. Khat, nih, thum. Pa, Tapa, Kha Siangtho aw kong muak uh hi. Amen. Pa, Tapa, Kha Siangtho aw kong muak uh hi. Amen. Pa, Tapa, Kha Siangtho aw kong muak uh hi. Amen. Khut beng ziahziah ni. Ka omna mun man hi ci ngiat ding hi hang. Lamet lohpi in zato tung thei hang, lamet lohpi in dam lo thei hi hang, lamet lohpi in vai poimawh hangin khualzin gamvak thei hang. Tuate khempeuh sangin ah biakpiakna sungah mah, Topa biakpiakna sungah i kielkhak tuni-in ah Topa in mun man, omna manin hong koih ahih manin, ka omna mun man hi ci-in ah thum vei awng khawm ni. Khat, nih, thum. Ka omna mun man hi. Amen. Ka omna mun man hi. Amen. Ka omna mun man hi. Amen. Khut beng ziahziah ni. Ka lungsim ngaihsutna man hi. Amen. Tu laitakin ah World Cup bang ki-en in ah zani bang hileh sawtpi kitutek hi lo hi a nguai. World Cup a en teng khut lamsin uh a nguai. World Cup a en kha teng. Khutbetna tawh pahtawi ni ei nguai. Tu laitaka a thang vangvang hi in ah ZBCA Delhi ngeih nangawn siate pen Sunday ni le World Cup ni kituak ahih manin i hun a kisot thei diam a ci tangial uh ahi ve. Tuzahta a a kisei huansa kilunglut hi in ah a ente khial lo hi hang. Ahi zongin ah i panpihte in a gual leh zong tua zahpi a thanem lo ding hi hang, phattuamna om lo lo hi cih tua kigen nuam hang. Tua ahih manin i lel ahi zongin i pawlpihte in a zo ahi zongin ah tuni-in ah i lungsim pen Topa tawh kizom den ta hen. Mite gualzawhna ah lungdampih thei in khasiatpih thei ding a, guallelte tungah khasiatpih thei ding hi hang a, ahi zongin ah i lungsim ngaihsutna man in ah kingasiam in ah daihna om theih nangin ah tuni-in ka lungsim ngaihsutna man hi ci-in ah thum vei awng khawm ni. Khat, nih, thum. Ka lungsim ngaihsutna man hi. Amen. Ka lungsim ngaihsutna man hi. Amen. Ka lungsim ngaihsutna man hi. Amen. Khut beng ziahziah ni. I lungsim ngaihsutna a man loh ciangin ah i muhna khempeuh kisia thei hi. Tua ahih man i lungsim ngaihsutna a man khit tak ciangin ah mite i koih nang mun, a om nang munah kimu thei pan a, mite a hoihin kimu thei pan ahih manin ah i ngaihsutna a man khit ciangin ah tuni-in ah i lungsimte zong a man ding kisam a, tua khit tak ciang eite pen tua ngaihsutna le lungsim man i neih khit tak ciangin ah mite a dingin mi thupi, mi manpha hi hang. I vekpi in ci khawm ni, thum vei, mi thupi, mi manpha ka hi hi. Thum vei awng khawm ni, khat, nih, thum. Mi thupi, mi manpha ka hi hi. Amen. Mi thupi, mi manpha ka hi hi. Amen. Mi thupi, mi manpha ka hi hi. Amen. Khut beng ziahziah ni. I thupit khit ciangin ah manpha i hih khit ciangin ah i lungsim ngaihsutnate a man khit a, i om nang mun a man khit tak ciangin ah i mailam limci ngiat hi. Amen. I san lai ding thupha, i muh lai ding thupha. Bangzah takin eite hamphat huai hiam cih leh Pasian in hong bawlsak van thak le lei thak nangawn a mu lai dinga Topa hong ciamsate i hih manin ah tunin i nuntakna sungah i mailam limci hi ci-in ah, i mailam nuntak nang, i tate kalsuan nang, i nu i pa i nuntakna, i tate kalsuanna, i u i nau nuntakna thupi limci sa in ah i mailam thupi ngiat in a mu thei dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Ka mailam limci hi ci-in ah na deih khat, na lunggulh khat na mitkha omsak inla, inn hoih na deih leh inn hoih, pilna lukhu, lukhu nelkai siamna na deih leh tua siamna na mitkha ngaihsun inla, ka mailam limci hi ci-in ah i vekpi in ah thum vei awng khawm ni, khat, nih, thum. Ka mailam limci hi. Amen. Ka mailam limci hi. Amen. Ka mailam limci hi. Amen. Topa in mimal kim a thakin ah thupha hong pia ta hen. Tu tungin ah camp ka na pai thei uh a, nuamtakin ah gualzo in ah hong kal ka hih manin camp sungah a kihel khempeuh hong dingsin uh a leh khutbetna tawh pahtawina hong pia nuam ung. I cidam taka inn tung kik, nakpi takin ah lungdam. Camp sungah a om khempeuh hong ding vo, ding vo. Camp sungah a om khempeuh hong ding vo, ding vo. Hei, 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 ding vo, camp sungah om teng ding vo, ding vo, ding vo, ding vo, ding vo. Khutbetna hong piaksak lai vo, ding vo, ding vo, ding vo, ding ziahziah. Topa na tate thupha hong piaksak ta hen. Na tu kik vo le. Den ciat tet kipang nuam om le zong kingah, siapa in hong sap le zong kingah. Tu tungah pen Christian life zong tam ahih manin ah, i tate a beisa sangin ah hong kilamdang zaw in ah ka lam en uh hi. Tua ahih manin ah nu le pate in i theih ding pen thu khat a man loh, nang deihdan bat loh ciang, zani ma khemkai lo na hia, i cih vatvat loh ding tua hong thum nuam ing. Khat veivei ciangin ah i tate hoih pah ding, piangthak pah ding, kilamdang pah ding lam en lo kha ahih manin ah, nang kemkah tua dan maw ci-in ah kipau vatvat hi a. Tua tungtawnin i tate lungsim a hanciam ding zah kisia thei ahih manin ah, na khem uh ah bang sin nei uh a, bang thupi na sa pen, tua khem sungah na zak kammal na nuntakpih bang hiam cih lam na dong in ah na kikuppih un la, lai tawh zong kigelh zihziah ahih manin ah tuate na sim kikkik sak un cih tua nu le pate tungah hong vaikhak nuam ing ei. Tua tak ciangin ah ei i khem sung i ta leh tunin Topa kammal hong pulak ding ahi i siapa khatvei hong ding lai hen, khutbetna pia ni ei maw, khutbetna hong pia ni ei. Halleluiah. Lungdam ei maw. In ah tunin ah i siapa pen a pa in kum 16 evangelist sem in ah, kum 36 evangelist sem in ah, leitung hauhna zong ding hi leh nungta mahmah ding hi napi in, inn nei lo uh hi. Tua tak ciangin i siapa in a pa i za luahto in ah, inn nei zo tuan loin, ahi zongin Topa in thupha hong piaksak in ah, nungkum i conference te ah hong pai ciangin ah, inn kipat theih nangin ah Topa in thupha pia in ah, tu laitakin ah a inn pen kizo in, ahi zongin ah teng 14 Mizo sum rupees in balai hi. Tua ahih manin ah tunin ah, ha? Mizo sum ci ka hi a. Mizo ten a zat le zong Mizo sum hi lele ci ni ei. Rupees maw, India sum in ah teng 14 a ba kingkeng hi. In ah i Kawlgam lamdan hi lo in ah i siapa pen nasep kician nei, kizoppih kician nei ahih manin ah, maikal Monday zing ciangin ah Salom ah zingthai thai khat Wednesday ciang tintan va pia ding a, tua khit tak ciangin ah Friday ciangin ah Kansas City ah Sia Kap Za Mangte kiangah hun va zang ding a, tuate Nipi ni hong ciahsuk kik in ah, ni nih ni ciang India a zuan vilvel ding hi pah hi. Tua lai-ah khaitawng in tuni-in ah hong khaksak theih ding ahih manin ah nakpi takin ah lungdam khutbetna pia ni ei maw, khutbetna pia ni ei. In ah tua hi in ka pulak nop in ah na mai uh ah ballpen le lai-ip kikoih in ah, i siapate innkuan adingin ah December kha ciang ci ni in ah, na lungsim ngaihsutna uh a den ciang zong sumpi dong ni in ah, tua sungah i khiat khop dingin ah na mai uh ah ballpen om in cin, i taten i mai-a sabuaite kiat ngawp nang hi lo in ah, tua i gelh nop leh ballpen le lai-ip om in cin, ni khat huh lecin ni khat dollar 100 thalawh lo om lo hi hang. Tua ni khat 100 tawh i siapate inn lampih lehang, tua a leiba khempeuh pen Topan tampi tak hong loh zosak ding ahih manin ah, na lungsim ah na ngaihsut a, kei ni khat tha tawh pang nuam ing, ahi hang a sum pua keng na cih zenzen leh, tua i lai-ip, tua i koihna sungah na min le na kamciam zah, nop zah, 100 bek ahi zongin, 50 bek ahi zongin tua na gelh in ah, den ciang sumpi i don ciangin ah nong khiat nading un ah i Topa min tawh hong zawn ing cih tua a masa in ah hong pulak nuam ing ei. In ah tua ahih manin en zong letsong tampi zong kipia zo tuan lo ahih manin ah, amah a ciah pah vingveng ding ahih manin ah, Topa sungah an i nekpih tang ahih kei leh ama tungah khaici tuhna, khangnote in ah zong zel khawngah na gelh nop uh a ahih leh, siapa na piak nop uh a ahih leh, Sia Thang Pu ading ci-in ah na gelh le uh cin maw, Sia Thang Pu ci-in ah na gelh le uh cin, i pawlpi zel ah zong kipia thei ding cih tua teng gawmkhawm in ah i siapa sutsia tunna den ciangin ah kikhop man, hun zat man ciangin ah tua teng kaikhawm ding hi a, na lungsim ah suak bangbang na ut leh na mai uh ah lai-ip a kikoihna tua hi cih tua hong gen nuam ing ei. Hai le nguai, Topan thupha hong pia in ah, kha thum sung tawntung missionary a kuan khaitawng zong kahto mai o, khaitawng kah suaksuak mai o. Teci panna hong nei limlim o. Khutbetna tawh muak khawm ni khaitawng, even khaitawng. I khemlap lian in ah ahi hang pai zo nawn lo maw. In ah Topan thupha hong piaksak in ah, kha thum sung, kha li sung mate. In ah Topan thupha hong piaksak ahih manin ah, a kitangsam om leh den ciangin ah kizatosak lai ding hang a, khaitawng in ah teci panna hong neihsak in ah, tua khit tak ciangin ah chairman te in ah hun hong la to in ah hunte a ban in ah paito ding hi hang cih tua hong pulak nuam ing ei. Ei, lungdam ei le. Halleluiah. Amen. Topa pahtawi phot phot le ni a, Jesu min tawh halleluiah sagih vei ci phot dih ni. Khat, nih, thum, Jesu min tawh. Halleluiah. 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 Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Lungdam peuhmah hang ei, Topan thupha hong pia in ah, cidam takin ah, kha li sung maw, February kha bei in ah, zia panin ah, Malaysia lam pai in ah, ciangin ah June lai ni 7 ni ciah kikin ni 8 ni tung maw, in camp zong bang lap phial, lap mialmial mah veng in ah hangin ah, zong tawr sim pian leh, bangci le i camp pen ut dan a kilut pahpah thei lo mawk ahih ciangin a thu hun tuamtuam om ahih ciang maw, tua teng tawh, phomawk kei in, lawmte muang leleng cia tua tung pai lo hi. Halleluiah. In ah, bang, tua, ka paina uh kha thum sungah mate, Malaysia ah in Kawlngam pan hi ta leh, ei USA pan hi ta leh, ciangin Europe ngam lam pan hi zongin ah, Aussie lam pan in ah, in Topa thupha tawh mi 50 val deuh mate, in ah kha thum sung pen, Malaysia sungah volunteer missionary kici ngiat in ah, kha khat sung pen tenta le thunget khopna kinei ngiat in maw. In kha thum sung hi in ah, kha nih sung pen kuankhia ngiat in ah, a veng a veng in ah, Topan thupha hong pia in ah, tua kha thum sung nasepnate in ah, bangci dia, kha thum sung ka man tu tak ciangin ah, kikaikhawm kik in ah, nang tungtawn in ah mi bangzah piangthak hiam ci a, mimal in kidot theih zah in kidong in ah, ka dot tu ciangin ah, mi 280, 300 kimkim bang pen bel, amau tungtawn a Jesu Gumpa Honpa sang ngiat maw. In ah tua pen Jesu Gumpa Honpa sang ci a huan khan ngiat ci mai ni. In ah amau tungtawn a tua pen mi 280 val bang om ahih ciang, Topa tung lungdam kohna khutbetna nei ni. Halleluiah. Praise the Lord. Tua bek tham lo in mi 30 kimkim bang kituiphum ngiat maw. Kituiphum ngiat in ah ciangin ah Weisa Gospel, lungdamna kigen, Gospel tract mate, hi Weisa te pen 20,000 val, 30,000 dekdek pan bang pen tua kha thum val in ah kihawmkhia zo hi. Amen. Topa tungah lungdam ko dih ni. Halleluiah. Amen. In Topa thupha tawh, i pawlpi in zong, sum le pai tawh hi zongin ah, ciangin ah, bangci a thungetna tawh mate, nipi sim ahi zongin ah, Sani thungetnate, Monday thungetnate, home cell te ah nong phawknate hang un ah Topa thupha tawh pen bel in Malaysia ngam ah, in Kawlngam mi le tam, tu laitak maw, Kawlngam mi le tam, Zomi le tam hi mawk ahi ve. In ah Zomi bekbek pen bel dong, mi a 10,000 a sim hi in ah, khuapi khat ah Zomi tamna pen ai phial mai ta maw, a kici mai ta hi Malaysia maw, tu laitak a. In ah tua sungah Malaysia bang pen kei bang tel vel lo in ah hang tua tung caktak ciangin ah a veng a veng a pen kilo le mitkha mu thei pian nong ta kai maw Malaysia pen bel. In tua dan Topa in ah thupha pian Malaysia sungah in ah khon zong nuamsa peuhmah Malaysia maw. In tua teng khawng in ciam kha thum sung nasepna ah hih lai ei lakah Esther Lian Boih zong mate hong kihel thei man ah lungdam mahmah hang. Amen. Tua khit tak ciangin ah Topan thupha pia in ah Kawlngam lam pai ding ci-a ka ngaihsutna sa om hi mah taleh in Philippines lamah pai nading khat ngom in ah, in ah Malaysia Sente khat tawh maw, in ah kizom thei in ah, ko, ei Zomi mi li tawh tua Malaysia Sente khat tawh Philippines lamah va pai thei ung. Philippines lamah bel sawt kei ung, ni 9 khawng sung khawng bek hi in ah, tua sungah zong, ei Zomi sungah hi nawn lo in ah, ei Kawlngam mi sungah hi nawn lo in ah, amau Philippines mite ngiat sungah le a diakdiak a bang Philippines mi sung pan zong amau nam neu khat, Mangniat type, Mangniat minam ci khat, puan silh lo dekdek pian nong, tua dan pian om lai mawk ei ve amau. Nidang a CCOC hun lai a Dai ngamte cih pian dan pian minam khat sung zong ni khat bang va pai thei maw cih khawng tawh hi zong. Ciang high school sangte zong va lut thei cih khawng le ciang ah in ah pastor, leader conference in ah sun khat sung bang zingsang nai 8 pan nitak lam nai 4 ciang bang hun va nei thei cih khawng zong in tua teng khawng le ciang in ah, bang a, bang, hih Philippines pen chuan na tam peuhmah hi, tuikulh ci mai ni, tuikulh na tam peuhmah tuipi sungah zong va tuak thei zen ung ei tua tung. Halleluiah. Amen. In kei a dinga new experience maw hi, tuipi sunga a lutte tua ngasa hong en a tuamtuam hong en ci dan te pawl e. In tua zong kei a dingah first experience maw. In Pasian nasem kawm lai hi in a hun ngom ei ciangah ko tawlngak ni, ni khat a ka zat uh. Tua ni pen bel tuipi sungah zong kei a dingah first experience, new experience hong maw. In tua zong Philippine i tuipi hoihna va mu thei ung. Amen. Halleluiah. In tua teng khawng hi in te tua kha li sungin maw. In ka sepna vuah Topa thupha tawh hih Philippine ka paina vuah zong pen bel high school ka paina vuah, high school sang naupang mi 150 val bang hi in ah. In tua lai-ah Pasian thu gen, gupkhiatna thu gen in ah, kua tengin gupkhiatna sang nuam, Jesu Honpa, Honpa sang nuam ci tak hong dingto ziahziah, a bekpi phual 90 val bang dingto mawk e. In tua zong high school sang in ah, tua zong a lamdangpi khat maw. In ah, in ciang khat le zong youth conference om in ah, tua youth conference mahmah zong pen in ah mi 100 val mah pai. In tua lai zong pen Jesu Honpa, Honpa sang nuam kua teng ci-in a bekpi mah dingto leuleu. Ciang tua mah tawh kibang a zong tua dena kong gen minam khat maw hih, bangci a puansilh do dekdek ci a. Tua minam khatte i a thupit amau tuam dang deuhna pen bang om hiam cih leh pen amau ngeina khat ah pen innkuan sung pan mi khat si leh pen a inn uh hal. A inn uh hal mawk a ciangah amau ka pai tawk ciangah amau omna pen a tamzaw mualtung om hi in ah, a hang tua ko paina bel mualtung hi khol kei in ah tuipi ngei maw. Amau tuipi ngei mualtung, Philippine pen zong kho nawi hoih mah, cuan tampi tak, tuikulh tampi tak ciang tuipi le, bangci a hih tawmkhat zang ciang mual khawng zong kisuahto cih khawng zong om pahpah in ah. Tua ka paina uh bang pen a innte uh bang pen uang ngen kei leng hih cia khawng bek hi mai vio. Bi tawh kilam lai, a tung bi khawng tawh ciangah a tamzaw gua zang. Van zong nei khol lo, bang hang hiam cih leh a innkuan sung pan mi khat si leh pen bel a inn uh hal tum ding hi mawk ahi ve. Tua hi ciangah a inn uh zong neu pia neu, ciang van gil zong nei lo, zong deih khol lo hi mah hi ve. Tua dan nungta mawk in ah nuai mawk peuhmah hehpih uh leh hih dan om lai maw cih khat pianna khat a maw. In ah a om hi in ah amau pen Pasian thu zong bel za khin mai ta maw thei khang in ah. In tua khang zong kei a dingah, bangci a, a lamdang deuh maw ka tuah khakte lakah hi in ah. In tua khawng zong va pai thei in tua lai zong pen gupkhiatna thu gen, Pasian thu bek gen. In a lamdangpi khat pen Pasian nong thungetsak,nate uh a tuamtuam mate, a lamdang pen tua pen hih dan a inn sung khawng kigen hi lo, inn pualam ahi in ah, inn pualam ahi in ah tawmkhat a tutna ding khawng a bawlna om in ah. Tua lai pen nitak lam nai 3 kim khawng hi in ah ni sa mahmah e. A hangah kipan in ah hih Pasian thu hong gen pah thei lo, hong kimawlpih phot e. Naupang tam e tua lai-ah, naupang kum 5 pan a kum 10 kikawmkal tam in ah puan bang silh lo, bombi khawng zong ten ciang hih tantan khawng bek teng in ah. Tua teng khawng tawmkhat bel ko a pai bel mi tam sim pian tua lai-ah. Philippine team teng tawh ciang ko team teng tawh kituak nge an khawng leisak a tuamtuam khawng maw, amau piak ding khawng zong susian mawk neng khawng leisak tua teng khawng tawh pai hi in ah zong kimawlpih phot zen hi ve. Ka kimawlpih masak lai vo bang pen ni sa lua kisa a so na vim a kici hi ve. A hang a sawt lo va mei hong nim diaidiai in ah. Hih dan a Pasian phatna worship khawng ka kipat tak uh tak ciang pen ni hong niam in ah, ni hong nim in ah, mei hong nim in ah, ni hong dial in ah nuam peuhmah. In tua ka hun zat thung khempeuh uh pen bel Pasian hong ompihna kilang mah pen bel khuahunte nangawn kikhel hi ve. Halleluiah. I thungetnate khuahunte nangawn kikhel in ah tua lai-ah pen Pasian thu kigen, Pasian thu kigen, gupkhiatna thu kigen in ah kizuisak ngekngek hi phot dih ahi ve. Khaici a kituh hi phot dih maw, tua lai khaici a kituh hi phot dih. In ah Topan thupha hong pia in ah tua lai-ah mi 100 val kim khawng mah hi in ah tua lai-ah khaici kituh thei suak in ah kei a ding a zong tua pen bangci dia a unique mahmah suak ve maw. In tua teng khawng hi in ci in ah Topan ah nong thungetpihnate uh a tuamtuam mate in, ta hangin lungdam peuhmah ing ci tua a tawpna hong gen nuam in ah a tawpna kong gen nading in ah in tua sungah ka thangahna tampi tak om lai. In a hang in ah kong khup nading ah in ah kong ciah ma deuh in ah ka cina dektak ahi ve. Ka cina dektak e mawk peuhmah kha li sung vial a cidamna hong pia Topa hi lo maw ci khatna. A nihna bang om hiam cih leh pen bel kei zong khat vei ciang ngaihsun e maw. In ah haksatna tuamtuam om ci mai, sum le pai haksatna a tuamtuam om, a tuamtuam om. A hang khat vei ciangah hih mission pai zong, ahih kei leh gospel pai zong mate. In ah ciang ngaihsutna zong tampi tak om, aw tampi tak om za zel i ciangah. In ah mate, ei mimal aw zong, i sung pan aw zong mate. I sung pan aw zong, a tuamtuam pan aw zong tampi tak za zel ciang ngaihsun sun zel in ah ka ngaihsutsak tak ciangah Pasian lah ngiat pen bang om hiam cih leh, guai, Jesu singlamteh tungah kei a dingah A khut kikilh, a khe kikilh, kei a ding a hong si. Tua na sem kei leng bang sem ding ka hiam? Hi mawk ahi ve. Leitungah mihing khat zong kei a dinga a khut kikilh lo, a khe kikilh lo. Halleluiah. Kei a dinga si lo hi ven. A tua na sem khin nungsanga tua khawl a dang na sem ding ci pen kizo mahmah lo hi veng aw. Halleluiah. Amen. Hih zahta kei a ding hong kipia leitungah khat zong om lo hi ve. Hih zahta leitungah kei a ding hong deihsak khat zong om lo hi ve. Halleluiah. Amen. Tua hi cianga kei a dinga singlamteh tungah, singlamteh tungah a khutte kikilh a, a khete kikilh a, a nuntakna hong pia leitungah khat zong om lo hi cianga, ama na mah septak, ama khiang mah zottak, ama thu mah mantak, ama mah tawh kinaitak, ama mah tawh hun laktak. Halleluiah. Topa thupha lungdam. Na sia ziazia thupi ei. Tu ciangciang hong makaih hong tonpih Kha Siangtho ahi zongin ah, worship hong makaih a tate ahi zongin, tuni-in ah hih biakpiakna sungah hong kilkha khempeuh le siapa ahi zongin ah maw, i vekin ah lungdam kuan ah khatvei khutbetna tawh Kha Siangtho tungah pahtawina pia ni ei. Lungdam mahmah hang ei. Topa in ah a tate hong zasak semsem ngiat ta hen. Nungkal in ah zong Muanpi, Italy pan hong ciah ai vom mate. Kuamah Muanpi hong ding dih o. Hong welcome nuam ung ei. Ok, wa, a nunga mei maw, ha. Lungdam ei, Muanpi zong a galkap tumna panin ah cidam in ah hong ciah velvel maw. Tua Topa in ah amah mahmah in ah zong thupha hong piaksak ngiat ta hen. Guai, tu sung teng thuthang khat na za kha un ah, tu kal sung teng America gam sungah za kha lo mate. Ka lungsim sung suak ahih manin ah tua khat hong share phot masa ning ei. Bang hang hiam cih leh, i siapa in ah ka omna mun man hi ci-a hong gen saksak pen tu sung teng ka lungsim sung suak mahmah in ah, tu kal sung bang hi leh, nainganzi lam a uk ci leng la, i vek a uk vive i ciangin ah politics lam a enjoy uhte ci ni in ah tuate in ah i theih khak a leh tua US Congress sunga Senator a sem Lindsey Graham pen ahih leh nungkal sungin ah a thu ei vision kem neih kal sung suak ve. Tua sungin ah Ukraine gam sungah cidam sinsen a a va pai, Ukraine gam sungah kumpite tawh a kimu in ah a mailamah a sep ding uh, a gel ding uh tampi tak a kikum pen hong ciah kik khit zawh nai 40 le nai 8 sungin ah hong nusia ziau e. 40 hours maw, zani Saturday ni-in ah hong nusia in ah a kikup uh tampi tak om, a sep ding uh tampi tak om. Amah pen Pasian thu um mahmah khat hi in ah. En ah hih ci bangin ah ka sim khat tak ciang ka lungsim sung bang suak kha hiam cih leh, nisim in ah mate, ka omna mun man hi i cih pen a thupi ahihna hong phawksak semsem hi. Tua pa bang hi leh pen amah kumpi lamah makai khat le Senate ah zong makai khat ahih cianga a sep ding a gel ding tampi tak om le Pasian a um mahmah khat bek tham lo in ah, Pasian mahmah sasak ngiat ahih manin ah zong a sep ding a gel ding tampi tak om ta se mah le tuni in ah amah in ah a nuntakna bei khin ta, amah i a omna munah tuni in ah Pasian in a sehsa hi a, amah pen tuni in ah a si khin hi ta. Eite in ah ka lungsim sung suak mahmah bang hiam cih leh, nisim in ah, nipi kal sim in ah i siapa in ah hih lai mun santak ka omna mun man hi i cih khawng mate, hong gen saksakte pen phawk semsem e. Tua ciang i omna mun a man den nak leh Topa in ah eite pen hong mapih ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah ka omna mun man hi cihna munah, omna mun, a manna munah nisim in ah ei thu-um mite a pai kim am den in Topa in thupha hong pia ta hen. Bulletin zong na na en zelzel un ci sawng gen om hang ei maw. A nungah lau zong lai kiat om in cin ah, hih lai mun santakah thungetna ah i phawk ding cin ah i gelh nang a bang om hiam cih leh, kum khat sung mission a pai dingte ahi zongin ah mate, kha khat sunga kha thum sung mission a paite ci i atna, tuate zong bulletin khawng na na sim zelzel un la. Tua ciang i lungsim sungah thungetna hong a suah le zong mate, a suah hun hun in ah zong tuate thu kingetsak thei hi cih zong tua hong gen nuam ing ei. I bulletin zong a kilaih hun zong om ding, tua pen a ngeina bang hi lo in ah a hun zui a kipai to den ding hi cih tua hong gen nuam ing ei maw. Guai, tutung camp kah pen ko mi 109 pha in ah zong nuam na sa mahmah ing ei maw. Nuam sa mahmah, na khempeuh kitai hi mai. In ah hih lai mun sa dak ka thangahna tuni in ah nam thum hong share nuam ing ei, a dang i pai ma in ah. Bang hiam cih leh khatna, a siapa in ah hong genna ah, thu um mi khat i hihna kah ahih leh ei i gam pen i suaih kul ci e, draw your boundaries mate. I gam pen i suaih kul, thu um mi khat in ah kei tua ciangah cih banga mate, gam pen i suaih kul, i ut bangbanga gamta thei lo ding. Thu um mi khat i hih leh i ut bangbanga pen gamtat khawng om lo hi cih tua ka thangahna. A nihna ah ei i gam pen en i pulakkhiat ding kisam ngiat ci maw. I pulakkhiat ngiat kei a ahih leh mi khat peuhpeuh in ah eite pen hong nuamneh thei. Tua ciang a thumna ah ei i gam pen en ah bangci defend ngiat ding mate. Tua pen tutung in ah ka thangahna tampite lakah hih teng thum in ah draw your boundaries, declare your boundaries and defend your boundaries a cih pen tutung in ah ka thangah mahmahna le tuni in ah hih lai mun santaka hong pai ei thu um mite zong pen ei i gamgi ciang thei in ah mate, ei i gamgi a kemsiam ding in ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam ei, tuni pen khuai-a om lo hi maw. In ah i hunte a banah paito ni in ah, den ciangin ah lungdam kohna lam, testimony lam ahi zongin ah mate, a gen nuamte siapa'n amah hun panin ah hong hih vet hen la maw. Tua ci ni in ah i hunte a banah paito ni in ah, neihsa tawh biakpiakna lamah pai ni. Halleluiah. Neihsa tawh biakpiakna hi ding hi. Tuni in ah sum dong dingte hong pai un la, sumpite hong apsak dingin ah siapa Sia Mang Jesu min tawh sam ding a, tua khit ciangin ah thuzaksakna tuamtuam in ah hong zom ding hi cih tua hi teng a kisam, a kisasak hi a ngei. Sum dong dingte hong pai vo leh. Tuni pen kids worship om lo ding maw. I naupangte in ah thugenna Pasian thu ngai nuam zaw ung cih man ah, den ciang naupangte hong gamlum phial zong theihsiam ni ei cih tua masa-in gen nuam ing maw. Thungetna nei ni. Vanglian Topa Pasian, lungdam ung ei, nangman thupha hong pia in ah na hoihnate hong musak in, kal khat sung tawntung sepna bawlna zonna vaihna Topa nangma thupha nong sangsak a, tuni-in Topa nong piaksak thuphate sung panin Topa nangma adiah Topa kong khenkhiat uh ahi. Sawma khat ahi zongin Topa, citpiak ahi zongin, anpal ahi zongin, mission sum, building sum le Topa Pasian upna kamciam tuamtuamte nangman Topa Pasian namtui siangtho Topa hong sangsak ngiat ta in. Anphamte, anpalte a kipanin Topa Pasian nangma thupha hi hen la, piakkhiatna hangin Topa Pasian nangma i lungdamna, aw Pa Pasian, a kizatna mun zong Topa Pasian na Khazih gam a kek zo sum le pai le Topa piakkhiatna hong suaksak ta in. Tuni-in Topa hong piakhia zo na tate, zong piakhia zo na tate tungah Topa Pasian nangma thupha hong tungsak inla, lawhcinna, sepna, bawlna, zonna, vaihna Topa, a lamdang nangma ompihna, a lamdang nangma thupha Topa hong ngahsak ngiat ta in. A tamzaw nangma adingin Topa hong piakhia zo dingin zong a sem a bawlte tungah Topa thupha hong piaksak lai ta in. Hih nong piaksate nangman Topa Pasian, nangma ading kong khenkhiat a tawm a tam hi lo zong Topa nangma minthanin hong zatsak dingin Jesu na min siangtho khut sung ki-ap in kong ngen uh Topa Pasian. Amen. Thuzaksaknate khutbetna tawh muak dih ni. Muh vat in om kei ve mate i zon pen. Halleluiah. Topan kal khat sung tawntung damna hong pia lungdam hang ei. In camp zong mate, vision camp zong nuamtakin ah kizo bek tham lo in ah, a gah pen i lungsim ah om zaw lai hi cih mate. Tua lungdamna tawh pulak khol ni ei. Ina, ni Tuesday ni sumsian sitna tua hong pulak nuam masa ing ei. Hehpihna tawh media ten suaksak thei tam maw? Aw, neu pian mate. Neu pian ina, ken hong pulak ning ina, vaibang share ning ei maw, hoihtak i vek a i et theih ding ina. A banbanin simsuk mai ning ina. Khatna nupite i tangsum pen sumkemnu Cing Hoih Khawl hi ina, tua teng pan ina, nungkum a puaktoh 352, tukum tuni ciangciang ngau 512 hi ina, fund zonna a khatveina pan 2555 ngah ina, sumlut vekpi gawmte 3400 val ngah ina, a zatna ciang 675 hi in, 2144 cian lai hi cih maw. Tua pen nupite tangsum. Tua khit ciang ina sumpi pen Nu Vum Ngaih Cin, sumpi kem hi ina, amau report-na le sazian sitna pen January, amau puaktoh cih bang nei lo sumpi, kum beite bei maw, kum thak pan kithak pat ina, January 179 kinga, February 357, March 421, April 236, May pen 1059 tak ngah ei. June pen 157 ngah ina, a vekpi ina 24,875 ngah maw. Ina zatna uh pen 600 hi ina, sum cian lai pen 1808 cian lai hi cih tua nupite i sumpi. Tua khit tak ciang ina lungdam bawm, lawm bawm i cih pen a kem pen Nu Cing Khawl Nuam maw. Ina, kum lui pan puaktoh pen 6505, a khatveina kaihkhopna pan a ngah uh pen 3545, a nihveina pan a ngah uh pen 2925. Letsongte pan ina a ngah, a zatna uh pan a ngah kik uh maw. Cih dan zong om thei dan hi ei. Zatna pan ngah kik, 120 kingah kik ina, kum langah sumlut vekpi 13395 hi. Tua khit tak ciang ina a zatna uh pen 7602 hi a, a cian lai pen 5493 hi cih maw. Tua hong pulak ing ei, nupite tawh kisai. Tua khit tak ciang ina, pawlpi i Sunday school ta, Sunday school ta hong simsuak ning ei. Sunday school te a pen kum lui pan 1031 lut uh maw. Tua khit tak ciang ina January pan June ciang sumlut pen 2011. Sumlut butpi pen 3041 hi ina, zatna pen 2194 hi ina, kum lang sazian sitna ah 847 cian lai. Siamah Nuam Dim Niang sumkem ina hong report ina, sumsian sitna hi ci bang hi cih Sunday school ta tua hong gen nuam ing ei. Tua khit ciang ina church 14 birthday tawh kisai a tuam ina, sazian kilen ina, Upa Lang Pian Dal accountant ina hong report ina, income pen pawlpi birthday dia i piak buppi 9625. I zatna buppi maw, i khek leh tua bang tua ci ding hi a. I zatna limlim 8414 hi ina, 1411 cian lai hi cih tua hong pulak ing. Tua khit ciang ina vision camp a ding sazian kichoh thei nai lo ahih hang ina, sumsian sit ni ina sazian om bangbang, sazian etna kinei ina, tua sung pan i ngah buppi khutbeng ziahziah ni ei, 52,487 hi ei. Vision camp pan maw, 52,487 hi cih tua lungdamna tawh hong pulak ing. Ina a kituensa, installment payment pen 14,220 maw. Tua in i bill koi dan pai ding cih pen kician nai lo. Ahih hang sazian sit ni ina balance pen 38,267 hi cih tua hong pulak ing. Youth Department ah Tang Lian Tawng ina hong report ceuceu ina, a dangte pen, Cin Kim pen nasep vai tawh lem lo maw. Tua ina a lem hun masa pen a ko na bawl ding. Khangnote ah, Tang Lian Tawng treasurer i hong pulakna, hong reportna ah, kum lui pan a puaktoh 39. Hi ngiat ei, khangnote. 39, dollar 39 maw. A hiang lawmbawmtu tung pen to the moon nih vei dong man uh se hi ve. Ina tua khat veina ah 2145, a nih veina 1050. Tua khit ciang pate ni ah amau sumzek siam lua. Budget pen 271 valsak hi ngiat ei. I theih zaw khat veina maw, hi zong a kipia zah sang a nuai a zek cih pen Sunday school te khawng a dangte khawng a etteh ni bang ci nuam phial ing. 271 maw. Tua khit ciangin a lut limlim, sum lut kum lang khangnote a 3505 maw. Ina expense pen tawm mahmah vaw, koici zat uh hiam? 1163. Ina sum cian pen 2342 ci venvan ei. 2342 midterm maw, kum langah. Hi ina, small group tawh kisai zong Lian Tawng in ang report a man kem ahih manin small group ah i khenkhiat zel a income pen 1851 kha guk sungah maw. Tua teng lak panin a na piakkhiat pen 1511 hi ina small group tawh kisai budget pen 340 treasurer kiangah om hi cih teng zong hong pulak ing. Tua khit ciangin building tawh kisai June pan, January pan June income sehtante panin 6000 ngah hang ei, khut beng ziahziah ni ei. A piakhia mimal Topan thupha hong pia hen maw. Tua le hiah biakinn kikawmna le insurance pan khawng ahih kei leh inntekte i hong contribution te maw. Hih biakinn tawh kisai i ngah pen 7775 hi ei. Tua hi ina tuate gelgawm pen 13775 hi cih maw. Tua hong pulak nuam ing ei. Ina, Agape Foundation ci-a siapa i vision tawh i patkhiat Zogam ah bi-inn bei nading project mate. Tua tengah pen bangmah kisem thei lo, gal le sa hang tawh. Ahi hangin i account kikem suak ina balance pen 5089 kinei hi cih tua zong hong pulak nuam ing ei. Tua khit tak ciangin i bank account ah kum lui panin i paitohpih sum lut teng khempeuh, sum siansit khit le kum thak kikal a hong lut teng zong gawm maw. Teng nih le sawmthum le guk le zathum le sawm le giat le pia sawm le sagih le pia nih hi ina sehsuah, i sehsuah tukum January ni 1 panin June kha ciang, siansit ciang maw. Tua pen teng thum le tul sawmgiat le za sagih le pek li le pia sawmgiat le pia nih hi ei, khut beng ziahziah ni ei. Teng thum le tul sawmgiat val mate Topan hong piasak zo ei. Tua kawmkal lakah citpiak 20624, tua zong khut beng ziahziah ni ei. Kha guk sung citpiak dollar 20000 val maw. Ina i income lian kha guk sung pen 41328 hi cih tua hong pulak nuam ing. I zatna zong nasia mahmah zel ei maw. I zatna pen 637,647 le pia sawmnga le pia li hi cih tua zong i gen loh phamawh hi maw, gen ziahziah ni ei. Ina i income buppi lak panin i zat buppi i dawh ciangin i sum cian pen 163,635 le pia 10 hi cih i Topa min tawh pulak ing ei. Khut beng ziahziah ni ei. In 160,000 val plus hi hang cih maw, tua a tomin gen ning ei. Tua khit ciangin home cell panin, mission lam panin home cell pan income pulak masa ning maw. January buppi 890, February 1080, March 1494, May 1275, April 1275, June, May 940, June 940, ci hi ina, a vekpi a gawm pen home cell pan i ngah kha guk sung mission a ding maw. 6619 hi ei, khut beng ziahziah ni ei. Topan a piakhia mimal kim thupha hong pia hen maw. Tua khit tak ciangin mission ah sayan i choh tak ciangin Upa Thang Tawng in, Pa Thang Tawng in mission sum kem i report na ah, sayan sitna ah, kum lui sum cian le kamciam kingah beh, sayan choh kikal a hong kinungpiak teng tawh maw. 35104 kilutpih ina, home cell income denai gen 6619. Tua khit ciangin January pan June mission a di i ciam teng khempeuh sum lut pen 21424 le pia sawmnga le pia nga hi cih tua lungdamna tawh pulak ing. Tua ahih manin i sayan pen kum khat, kum lang sungah mission ah 63147 le pia 55 hi cih tua hong pulak ing. Khutbetna Topa pia ni ei. Mission vai, mission a hanciam mahmah ahihna kawmkal ah i sumzatna pen kum langah 23976 le pia 36 hi a, sumcian pen 33991 le pia 19 hi cih maw. Sayen a om bangbang, sayen sitna bangin ah tua teng a tom kimcing in hong pulak ing in ah, i cih mah bangin ah Topa in hong ompih in ah i pawlpi pen hong khantoh lam kimanawh mate, mission lam zong i sep theih bangbang, i sep zawh bangbang kisem hi cih tua sumsian sitna tungtawn in ah hih teng khempeuh hong pulak nuam ing. In ah a ti seih zaw ci ding i hiam, ahih kei a leh theih nop i deih a leh kei zong dong thei mate, tuang zong dong thei maw, treasurer pu zong dong thei hi hang cih tua hih mid term tawh kisai tua teng pulak hi ning. Topa in thupha hong pia ngiat hen. Tuni a ei a pai teng bek lo mate, online panin ah sehsuah hong khak ci ding i hiam, online panin ah sehsuah hong pia dawn, hong pia den tawntung maw. State dang a om i pawlpite zong i Topa min tawh lungdam thu kipulak hang, i piakna khempeuh Topa in a zah tampi in ah hong thuhsak kik hen cih tua itna tawh hong pulak ing. Tua lo thupulakna dang ahih leh nitak ciangin ah siate le upate in ah siapa kitutpih ding hi cih mate tua i pawlpi min tawh hong gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah den a i siapa in gen pen Sia Thang Pu a i panpih zawh bang pan ni cih tawh kisai. Siapa in hong nget, siapa i cih Sia Thang Pu maw. Sia Thang Pu in hong nget hi vet lo hi cih pen gen nuam ing ei. I cihnopna, siapa na zong nana nong telsak dia. Ko pen kideihsak ngiat maw. Sia nang inn nei lo cih bang hi thei kei cih hi mawk ahi ve. Na but hoih kei, na but pai in va lei ni cih khawi maw. Ko Kawlgam Zomite pen maw. Tua teng khempeuh pen nang zong nong na theihsiam ding ka cihna maw. Ko pen angtangtang pia nuam leh zumhuai vet lo hi ci bilbel ding hi a. Lam khat pan ci ni ci leng, Kawlgamte a senpi lai, Covid masung hong pai ngeingai siate, ci mai ni tun Kawlzang ah inn tawh lo tawh om e, mawtaw tawh cycle tawh a om zong om. Tua pen a kinuam hi mai e. Inn lama khasum tawh daih lo ei cia maw. Tua ahih manin ah tua siapa ading ei i pawlpi siapa, i lead pastor in hong pulaksak teng khempeuh pen itna tawh ei teng i thupha ding mate bek liuliau hi. Ei Kawlgam lama pan a i siate bel ei bel zong siang mahmah ci ni maw, project a neih leh zong hia project ang kap pah ding e, project thang kap ding, hih tengteng sum bei ei hong huh vo cih hi mai Kawlgam pen. Ahi hang i Sia Thang Pu pen India pan i siate tua dan hi vet lo mate. Itna tawh ei siapa in ah hong pulak khiat hi. Itna le deihsakna vive hi cih maw, tua ken pawlpi min tawh hong pulak nuam ing ei. Inn ah pia ziahziah ni, khaici tuh ni cih tua itna tawh hong zawn ing ei leh, lungdam ei leh, Topa in thupha hong pia hen o. Thuzaksaknate kician ei. Lungdam hang ei le, muanpi khat bek hong ding dih o. Khutbetna tawh pahtawi ni ei. He, Italy pek panin ah hong ciah vauvau ahih manin ah Topa in ah a masuan ah thupha hong piaksak ta hen. Zakhanna zong piaksak ngiat lai ta hen o. Nungkal in ah zong Pa Khekte kiangah va kipai thei in ah, tua takah zong a lim mahmah hong vak, a pai thei khempeuhte zong nuamsa ung, va tai ung cih tua lungdamna hong pulak ing ei. Topa in ah Pa Khekte zong ama masuan ah thupha hong piaksak hen la, lawhcinna tawh hong tuamsak ngiat ta hen. Lungdam hang ei le, i hunte a ban a paito ni in ah, tuni in ah i hotupa ci ni, saklam sanggamte pa maw, heutupa, zinmangpipa, tuni in ah sam nuam ta hi manin ah i vek pen a dingto phot limlim ni. In ah, nai 2 le cik bek hi pan ei guai. Na na kizia un la maw. Tua ma deuh in ah, na din lai un ah, Michael ciangin ah, i siate thum le upa hon khat le khangno panin ah zong khat le nih ZBCA Annual khawmpi ah va zin ding uh maw, Arizona, tua bulletin ah i en mah bangin ah va pai ding uh ahih manin ah Topa in ah a tate a maipha hong tan a, lam tawntung ah hong tonpih a, cidam ah hong tun kik nang uh zong thungetna phawk ciat ni ci tua kigen hang ei maw. Michael zong la World Cup final hi ei maw. World Cup final tu dah santak pen leitung i influence tawh, Pasian i influence tawh a kipangkhawm ahih cianga tua pen kitelsiam tek ni maw. Tua hi ei, in ah i heutupa, i speaker pa sam nuam ta ahih manin ah i vekpi in ah nasia takin ah khutbetna tawh sam in ah siapa hun pia ni maw. Tua ciang siapa in ah a tawpna hun hong lak nang. Siapa man ciangin ah lead pastor pa in ah a tawpna hun hong lak nang maw. Siapa in ah tun a cih masiah tu lo ding hi hang ei. Tuni peuhmah tu lo ding hi hang. Ei, lungdam hang ei, Topa in na vekpi un thupha hong pia hen maw, na tu kik vua le. Lungdam mahmah ing. Sunday nipi ni masa kong gen khit zawh lian bangin ah USA hong pai kik dingin kei bang a kilamen zo ngiat lo hi mai ing. Ahi hangin ah i pawlpi in ah khangno kem a dinga deihsakna hong pia ngiat na hih manun ah ka lungdam pha mahmah. A diakdiakin ah i siate, Sia Thang Boih ahi a, Sia Mang Pu ahi a, Sia Khai, Sia Tuang, bek tham loin i upate, pawlpi upate, pate ahi zongin, nute ahi zongin, khangnote, naupangte, pawlpi bup te hong itna, hong deihsaknate uh hangah i ciang hong tung kik kha thei seisai ka hih manin lungdam mahmah ka hih manin pawlpi bup tungah ka lungdam thu Jesu min tawh hong pulak ing ei. Pasian in pawlpi mite a huh zo ngiat, kha sungah a nuamsa ngaungau zo ngiat, khat le khat a ki-it tuak ngiat pawlpi hi dingin thupha hong pia kim ta hen maw. Kei ka ngaihsutsutna ah ei mi Zomite pen, tua i tate uh i naute uh galkap sung panin ah hong pai khat le nih bang om. Tua khit ciangin state mundang panin ah college a kah, sang a kah, nasep a ngah, tu laitakin mundang a om phial zong, ahih kei leh i biakinn, i biakpiaknate hong naih tangtang i khangnote khawng ka muh ciangin ah Pasian in ka ngaihsutna khat hi cin, hong hopihna om hi. Ni khat ni ciangin, tu zawh kum 5 khit ciangin USA gamah zum khempeuh ah, army sung ahi zongin, company ahi zongin, a makai a lian pawlpawl in ah ei Zomite Topa in hong koih lawzen ding ahih manin ah ka lungdam khawl hi. Tua pen ei Zomite lo in ah ni khat ni ciangin, USA gam bang zong company pawlkhat bang zong pai thei ngiat lo a om ni zong om takpi ding ahih manin tua dingin Topa in Zomi bup thupha hong sangsak ngiat ta hen. Tua khit zawh ciangin ah kong gen nop ah, khangnote nakpitakin lai zong hong hahkat un. Na khat peuhpeuh ah sepna, bawlna khat peuhpeuh hong hahkat un. Tu-in ah i nu i pate in na a septe uh mah na sep uh leh pen a khangto lo hi ding uh ci-in ah, amau hih ciang hong sep uh leh a tungah amau sangin a za a lianzaw a sem ngiat dingin no zong hong hahkat in Topa in zong thupha hong pia ngiat hen. Deihsak thu, Topa min tawh hong ngen ngiat ing ei. Ka lungdam pha mahmah nong itna uh, nong deihsakna uh, te uh hangin, letsongte nong piak te uh hangin zong ka lungdam pha mahmah. Note hangin ah, inn ah a om in ah, i lunggimna tampi tak hong tawlnga tuam a, Pasian nasepna zong nakpi takin ah i hong tawldamsak tuam ahih manin, inn le lo ngaihsutna, sum le paite om lo cih ngaihsutsutnate tawh Pasian nasep pen na baih khol lo hi. Ei Zomite sungah diakdiakin den ah, upa Pa Nun in a hong gen bangin ah, a hong gen dan lianin ki-itna, kideihsakna, letsong khawng kipiak tangtangna pen Kawlgam lam Zomite le USA ahi zongin ah, Mali ahi zongin ah, Aussie lam ahi zongin tua pen thupi sa ngeungeu ka hih manin ah, Topa'n a a pia khiakhia zo Zomite ngiat dingin thupha hong sangsak ngiat ta hen. Tua pen lungdam sa mahmah ing, ko lamte in zong tua pen ka sin ding uh tampi tak om kha ding hi. Tuni in pen i thugen dingin ah, i thugen ding, i thulu dingin ah, Mangpau tawh kong at pawl a om a, khangno kem a hong pusuak zong om pan ka hih ciangun tuate a dingin zong telnop di, a yang ei pau tawh hong gen di ka hi hi. Hih i thulu dingin, what is success? Success i cih lian pen Lai Siangtho sungah ka telkhelh kei leh mun khat bekah kimu hi. Lai Siangtho sungah success a Tedim pau ciangin ka et ciangin Lai Siangtho sungah daupaina kici a, lawhcing zong kici veve hi mate. Lawhcing kici leh a man zaw tam ka cih hun bang zong om. A yang Tedim Lai Siangtho ka et ciang daupaina kici zaw ahih manin ah, daupaina kong cih ciangin ah khangnote in na na tel ding un ah success ka cihna hi zaw hi cih i hong na telsiamsak dingin Jesu min tawh hong zawn masa phot ing ei. Tua Lai Siangtho i et pak dingin ah en leng, success a kici lian pen Joshua a lian 1 a neu 8 sungah kimu ahi ve. Joshua a lian 8 a neu sungah hong sim ning ei, ei pau tawh kong sim masa ding a, tua khit teh a nuai-ah khangnote in na na sim theih ding un ah a Mangpau tawh zong hong koih ka hih man tua Mangpau pen hong sim kikkik lo ding hing. Hih thukham bu tawh na kam kilawisak kei in. Tua na Lai Siangtho tawi lian uh tawh kibang lo kha ding hi. Nung deuh in ah Tedim kam tawh a kibawl Lai Siangtho tua a latest a dan lian a kong at hi zaw hi. Hih thukham bu tawh na kam kilawisak kei inla, tua sungah kigelh khempeuh na zuih theih nadingin sun le zanin na lungngai ngai ding uh hi. Tua hileh na mavang ding a, na daupai ding hi. Tua na daupai kici lian pen a nuai-ah en lecin Mangpau tawh success. Then you will be prosperous and successful kici. Success, lawhcing, daupai a kici lian pen Lai Siangtho mun dangah ka telkhelh kei leh kimu lo hi. Hih mek mah ah. Tua hileh pen koici leh bangci leh success ding hiam i cih leh, hih Pasian thukham bu tawh na kam kilawi loin, tua sungah kigelh khempeuh na zuih theih nadingin sun le zanin lungngai ngai-in na hanciam ciangin, tua Pasian kammalte pen na zuih ciangin a lawhcing hi panteh ci hi. Tua ahih manin ah hih na ngaihsun leng tuni-in ah hih i biakinn ah hong paite ahi zongin, a hong pai lote tanin ah online dongah hih thu ka Zo mipihte in a limtak hong na ngaihsak dingin Jesu min tawh hong zawn ing. Lawhcinna pen i telkhelh loh ding thupi sa hi ing. A Mangpau tawh kong at a, Mangpau tawh kong sim hang ei pau tawh hong gen kik ding ka hi. One of the key sources of frustration today, the feeling of being a failure and not a success like everyone else. You know, tu laitakin mi pawlkhatte, mi lawhcinnate, mi daupainate et uh ciang, aman tua nei, aman tua nei, a yang ken nei lo. Aman tua ngah, ken tua ngah lo, cih mi tawh kitehna, mi neih bang neih, a neih loh ciangun ah daupai lo, lawhcing lo kisa ziau lel uh hi. A yang tua laitakin zong Pasian na neih nak leh a daupai hi veve na hih lam phawk dingin Jesu min tawh hong ngen ing. Mit tawh muh theih bangmah na neih loh laitakin, mit tawh muh theih loh Pasian na neih sung khempeuh a lawhcing na hih lam phawk dingin Topa'n thupha hong ngahsak hen. En a leh hiai ah, men who face what is called a midlife crisis. Hih pen, en aw, na kum pen kum 60 hi ta. Sorry. Nang pen kum 70 a nungta ding lai. Tu lianin kum 35 bang hi lecin, a kim khat a lang hi ta hi ve. Tua a lang ciang tun donga tung dinga, tua pen ka dreams hi, tua pen ka vision hi, tua pen ka plan hi. Na neu tung pana na vision pen, na plan pen kum 35 donga khat zong ngah nai lo na hih ciangin, aw, kei pen a mi lawhsam khat ka hi ve maw cih ngaihsutna mi tampite in nei uh hi. Tua pen bang tawh na teh hanga lawhsam kisa na hiam i cih leh, mi ngah bang ngah lo, mi neih bang nei lo na hih cianga lawhsam a kisa hi teh. Ahi hang tua laitakin na phawk ding pen bangbang ahi zongin Pasian na neih lai khempeuh a lawhcing hi teh. Amen. A banah en kik leuleu leng, i cin en suk leng, en dih aw lem. Daupaina Pasian i muhna versus mihingte i muhna ci en dih ve. Lawhcinna i cih pen Pasian i muhna tawh mihingte muhna pen lawhcinna kibang ngiat lo hi. Man's view versus God's view. En dih hang, nambat khatna ah, hih en lian ua le, nambat khatna ah, power versus submission. Power versus submission. Koi pen nang ngaihsutna ah daupaina hizaw in na tuat? Mihingte ngaihsutna pen vangliatna nei dih. Mi khempeuh in kei pen a vanglian a hong tuat leh, a vanglian danin hong mu ngiat leh, tua pen leitung i muhna a lawhcinna khat ahi ve. Ahi hang Pasian muhna ah pen submission, Pasian thu bangbang, Pasian gel bangbang, Topa aw nang cih bang hi hen cin, Pasian thumanna pen Pasian etna lawhcinna hi zaw ngiat hi. Amen. Tua pen telkhial lo dih hi hang. The idea of this world is you are successful if you have power and influence. En aw, leitung in pen lawhcinna, daupaina cih pen vangliatna nei dingin, mi khempeuh nang i thunuai-ah na koih zawh ciangin leitung in, e, hih pa pen daupai ei, lawhcing ei, hong ci uh ei ve. Ahi hangin God's idea of success is submission to Him. Vangliatna na nei kei phial zongin, pawlpi sungah a neu pha penpen na hi phial zongin, Topa aw nang deihna bang hi hen na cih zawh sung khempeuh Pasian muhna a lawhcing hi zaw na hih lam phawk tawntung dingin Topa min tawh kong ngen hi. Amen. A banah a sentence a kong gelhna na ngai ve le, God did not call us to be success, but to be faithful. Amen. Pasian in leitungah a daupai dingin hong sam lo a, a citak ngiat dingin hong sam hi zaw hi. Amen. I cihtak ding kisam ahi ve. Tua ahih manin, He puts a premium on faithfulness. A banah en kik leuleu leng, na en va le, a banah. En a le, a ban en nin ken ka et tawh. Many times people will turn their back on the Lord if they become financial successful. They feel they don't need Him anymore. Pawlkhatte in ah, en aw, sum khawng tampi tak i neih ciang lawhcing kisa un ah, sum tampi pen a ngah uh ciangin Pasian zong kisamsa nawn lo ziauziau mi tam uh ahi ve. If success could be make a heart well like it does the head, sometimes the world will be far better. En aw, mi pawlkhatte in sum khawng tampi tak nei-in, inn khawng tampi tak nei-in, mawtaw a hoih nono nei-in, mit tawh muh khempeuh tampi tak nei leng lawhcing kici ziauziau. Ahi hangin ah tuate lawhcinna ci ding na hih leh pen tuate na ngah khit ciangin a ban ding om nawn lo a, a tawp tung hi teh. Ahi hang Pasian in tuate pen lawhcinna ci nai lo hi. Gentehna khat i ci-in hong gen pak ning. Lawhcinna a kici pen ka gen khit zawh a zakna zong, a zakha zong om nuteh. Ko Lamka lamah la khat, naupang no khempeuh in zong thei gai mai ve aw hi la. Lai Siangtho sim gige in i lampi hon tanvak ding hi. Cih Lai Siangtho sim tawntungin na lampi vakna hong ngahsak ding hi cih la om ahi ve. Tua pen naupang noten biakinn sungah kitaitehna, kidemna khat a hong nei un, khat ta, khat ta hong sa uh ahi ve. Siam a cihtak a siam uh. A tawpna a judge-te in kua in mat tam ngah pen hiam ci-in hong gawm khawm, hong plus khawm ciangun khat in mat tam pen ngah ahih manin hih nu pen khatna ngah ahih manin letsong pia dih hi hang ci-in ah pulpit ah hong kahto. Tua lian e ve, ai le tua nu pen mi lawhcing ai tam? Pasian muhna a bel hi ai ve eno. Mihingte muhna mat tam pen ngah in a la zong siam mah hi. Ai ang Lai Siangtho sim tawntung in cih la sa in khatna a ngah hang a sim tawntung kei leh a lawhsam hi veve hi. Lai Siangtho sim gige in cin a la sa pong in a Lai Siangtho sim ngei vet lo. Tua pen lawhcing kici ngei ngiat lo hi. Hih tengah la sa in, a siangtho Pasian aw, a siangtho Pasian aw, cih la sa sa pong in ei siangtho kei leng a lawhsam kihi den lai ahi. Tua ahih manin Pasian muhna ah lawhcing a kici, daupai a kici pen a telsiam dingin ah Topan mimal kim thupha hong pia ngiat hen. Eno, Pasian in pen maw, hih cin na ngaihsun ah, vangliatna tampi tak a ngah in, vangliatna khempeuh a nei dingin hong sam lo a, a thu a mang zo ngiat dingah eite hong sam ahih manin, a thu na man zawh ciangin mi lawhcing na hih lam phawk dingin Jesu min tawh kong ngen hi. Eno, hih tengah ki-at hi ven. Tua ahih manin Pasian thu na mang un ci ziau lel ve. Sum tampi na ngah un zong ci khol kei e. Biakinn hoih nono na bawl un zong ci pah kei e. Tua ahih manin thu na mang un, Pasian thu na mang un. Pasian thu na man zawh sung khempeuh Pasian muhna mi lawhcing na hih lam phawk dingin Jesu min tawh kong ngen hi. Amen. Pasian thu i man zawh ding thupi hi. Tua khit tak ciangin a ban pai leuleu ni, freedom versus responsibility. Koi pen lawhcinna ai tam? Freedom i cih tak ciangin suahtakna tawh responsibility i cih ciangin ei pau na gen dih dan bang hamsa phialin tavuan ci ziau ni ei maw. Sep dinga Pasian in, zuih dinga, i bawl teitei dinga Pasian in hong piak. En vale, freedom versus responsibility. Suahtakna le tavuan koi pen lawhcinna ai zaw tam? The world is consumed with doing it all, own things and having it own way, no matter how its action affect others. Eno, leitung in hih lian ahi ve. Na khat peuhpeuh ka sep ka bawlin midang adingin bangzah ta in nuam mawh hiam cih pen ngaihsun lo, ka ngah limlim nak leh cih pen leitung mite i nuntak zia ahi ve. Tua pen thu um mite tua dan kinungta thei ngei lo. Ka ngah in hauhna in ka nei phial zongin na khat peuhpeuh ka bawlin ka sanggam khat, ka thu uppih khat nuam lo lianga a koih leh tua pen ken ka ngah phial zongin Topa muhna a lawhcinna hi lo zaw hi. Ka kiangah ka sanggampa zong a lungkim ding, ka innsakpa zong a lungkim ngiat ding. Na en le, as believer we are to be concerned about our responsibility to God and others. We belong to the Lord and not to live any old way we please. En a hiah na en nawn vale, a ban en kik leng a tel zaw ding khat hong om ding. A nuai-ah a sana kong at pen hong simkhia ning aw. Ei pen, en vale, suahtakna bekbek, suahtakna bekbek, freedom ngah ngah a ut bangbanga a nungta dingin Pasian in hong sam lo a, na pumpi uh Pasian in a hong piak note sungah a teng Kha Siangtho biakinn ahih lam thei lo na hi uh hiam? Note pumpi nomau neihsa hi lo a, Pasian a ahi hi. Note pen Pasian in a hong leisa na hih manun, a ban na ngah vele, na pumpi uh Pasian minthan nadingin na zang un. Kei pen, ken freedom ka ngah nak a, kei ka suahtak leh amau suakta kei leh bang phamawh sia hia? Cih limlim pen Khristiante tua bangin kinungta thei lo hi. Tua ahih manin i taksa khempeuh zong Pasian a hi ta ahih manin ka nuntak zia in, ka om zia in, ka omdan in, ka lawm ka gualte, ka innsak innkhangte, na ka seppih pawlkhat a nuammawh in a koih kha hiam cih pen i ngaihsut tangtang ding a kisam ahih lam phawk ni. Tua khit teh a ban uh en vale. Lawhcinna i cih lian pen hih a zong koi pen ahi tam? Gain versus giving. Ngahna maw, piakkhiatna? Koi pen lawhcinna hiam? Na ngai vo, khatvei hong gen kik ning ei. Ngahna pen maw lawhcinna, piakkhiatna? Leitung in bel ngah den ding, ngah ding, ngah ding, ngah ding. Tua pen lawhcinna hi. Ahi zong Pasian muhna pen piakhia limlim ding, pia, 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 pia zozo leng Pasian in a lawhcing zaw a hong ngaihsun a na hi liauziau dan hi maw. Na banah bangzah om cihte pen Pasian ngaihsutna hi zaw lo. Na neihsa khempeuh midang huh nadin bangzah pia na hiam cih pen Topa in hong en hi zaw. A Lai Siangtho ah zong ki-at den ciang sim ning. The world feels that money is the criteria for success. For this reason, it is to be gained at all cost. I maw kai ve? Eno, leitung in pen, sum pen, ngah leng lawhcinna hi, daupaina hi, ci uh ahih manin, sum ngah nading ahih limlim nak leh man maw, man lo, ci om lo a sum ngah ding hi ziau. Ci ahi ve leitung in lawhcinna a ngaihsut. Ahi hang Pasian etna pen, God's nature is to give. He loves a cheerful giver because giving is an expression of love. Pasian in ngah den ding, ngah den ding ci lo. Hih na en vale, church, tremendous John said. What did he say? Ngai vale, hih pa in a gen hoih ka sak mahmah. Hong kipia thupha tampi takte na ut bangbangin zekna pen daupaina hi loin, na ngahsate mi bangzah tungah zekkhia na hiam cih pen daupaina taktak hi zaw hi. Ute naute, den a i siapa in zong hong gen a, i upa in zong hong gen a, kei hong pia un a ci zong hi pah sam keng. Siate na pia un a cihcih zong hi sam keng. Hamsa tak mah sum i ngah hi. Ahi a tua sum pen tampi tak i neih a i ngah ciang a lawhcing kici lo in ah, Pasian adingah i piakkhiat zawh lai khempeuh Pasian muhna lawhcing i hih lam a phawk tawntung dingin Topa in mimal kim thupha hong pia hen. Tua ahih manin tua zong i tel mahmah dingte lakah a kisam pha mahmah ahi hi. A banah en kik leuleu leng. Hih pa mawk pen, I have millions of dollars, but they have brought me no happiness, ci ngiat hi. Dollar pen a million, a million a nei mah ing, ahi hang tuate in lungnopna hong pia lo hi. Amah pen leitungah kum 55 ahi in leitungah a hau mahmah, a hau pena a kicepteh pa ahi ve. A hau mahmah ahi hangin a hauhnate lungnopna pia vet lo. Lungnopna kici limlim pia vet lo. Lungnopna piak nak sangin ah physically, mentally, emotionally a cina den. A cina den, a tawptawpna bang hong ngaihsun a hiam i cih leh, hih a neihsate mi a zawng a genthei a nei lote tungah, a cinate tungah piakkhiatna a hon pat lian ciangin ah, tua in lungnopna pia ahih manin, aw, ngahna sangin piakkhiatna in nopsakna zong hong pia a kilawhcing ahi hi. Ephesian pawlpite bang maw, na ngai va, sawltak Paul in Ephesi pawlpite kiang bangah, mihau khat na om uh leh na hauhna pen midang a ding hi ta hen, ci ngeu ta ngial. Ka ngaihsut sut ciang ei mi Zomi pawlkhat maw, hau mahmah, a hauhna a mipihte in khat zong zatpih ngiat loh a hau zong om ding. A bang duai tam. Gawtmun a tun ciangun a kim a kiang uh a kang ding sum tam lel ka cih mai ahi ve ken. Tua ahih manin, en aw, hih tengah Lai Siangtho sim pak ni ei, i vekpi in simkhawm ni ei mate. Khat, nih, thum. Pasian in piaknopna lungsim tawh pia, a pia mite bek deih ahih manin, kuamah peuh in na lungsim sung uhah na ngaihsutsa zahciat uh na pia unla, pia nuam lo pipi in le sawlzawh thu tawh bek tawh na pia kei un. Pawlkhat kong atkhialh zong om kha. Sawlzawh thu tawh Pasian in piak bel a namtui a sa ngiat lo. Ka cihnopna, kei a ding ngen ka hi kei a, Pasian nasem i siate tampi om a, a hamsa tampi, i mipih sapihte tampi tak om ahih manin na piak ciangin, hong huh zo tawntung lo ding ka hi maw cih tawh piak kul lo. Nang a huh zo dingin Topan kei hih zah a thupha hong piak ka lungdam, a ci ngaungau zo zaw dingin Topan mimal kim thupha hong pia hen. Ei pawl, i innkuante bangin sum hong ngen leh, ai, khasim. Phone bang hong ging leh, aw, sum hi leuleu mate. A gindan zong sum ngetna hi e. Tel lo liang. Ute naute, USA khawng ciang dong ei mi a tamzaw 90% i tun loh lai, no a tungte pen Topa in mite a huh zo ngiat le Topa in thupha hong sansakte hi zaw uh teh. I telsa pipi tel kik lai din Topa min tawh kong zawn ahi hi. En kik leuleu leng, en aw, hih bang ken ka hoih ka sak mahmahte lakah khat ahi maw. Limtak na ngai vo. Immediate fulfillment versus lasting achievement. Koi pen nang i ngaihsutna lawhcinna i tam? Ngai aw, immediate fulfillment versus lasting achievement. Hih pen i telsiam nadin hih danin hong gen ning ei maw. Khangno pen bel tel mang khin inteh. Tomno sung tawh, ngai aw, tomno sungah muhna man lo a dimna sangin, mantaka na semin a nai a kum a kicin ciangin dimtaka ngahna pen koi pen lawhcinna i tam? Tu lian leitung in tua hi ve i buaipih uh. Hih Lai Siang, hih ka thu atte hong sim ning aw. The motto of the world is live for now. Man will ignore the price tag of success. En aw, leitung in pen tu standard lian tawh nungta in ci dingin, tua ahih mana tua i nuntak nadinga a price piak ding pen kuaman pia lo. Tua ahih mana a muh nading ahih nak leh manin man kei leh zong muh ding hi ziau. I gam in zong i phut kha kei ta ve, na ngai vo le. A na mahmah hih teng a gen leng pawlkhatte in a zak uh ciang a za nuam lo zong om ding, ka mit tawh ka muh ahih manin a za nuam kei phial zong un ah. Nung in ah, Tuimang ah khawmpi a thugen dingah hong sam un. Ken zong ko Lamka lam ko pawlpi ah choir member te 25 kim tawh va pai in. Tua khawmpi ka zat laitak un ah Sia Do Khup hong pai in. Na ciah lam ciangun ka innpi bawlna singgial hong tawn un la, vok khat hong go ning ei, an zing an hong ne vua uh ci. Kong pai uh leh na ka sak mahmah. Tua singgial pan ka dak kik ciangin ah a tel tampi om ding ve cin. Ei Zogam a mual khempeuh a tamzaw hi mai ve aw. Beng tawh dim ahi. Mi kuamah mahmah in nidang a buh i tuh bang a lo kuamah in bawl nawn lo. Bang hang hiam i cih leh, lo khat a buh pen kum khat sungah, India sum tawh bang leh 10,000 man na ngah leh tua beng bawl lecin teng 20, 30 man ngah zo na hih ciangah tomno sung bek a hauh ziau ding. Manin man kei phial zong cih pen mi tampite i nuntakna hi. Tua ahih manin immediate fulfillment versus lasting achievement pen koi pen lawhcinna hi zaw tam? Ute naute, tuni in ngaihsun in ah i ut bangbang a nungta lo ding, sem ngaungau ding, zong citak ngiat ding, a tawpna ciangin Pasian in thupha ngah ding a, sang ding a, hoih ei a hong cih ciang hong ngahsak lo zen ding hi. Amen. Kinawh kul lo hi. Kinawh kul lo hi. The reason many successful men are so lonely is to have trampled and sacrificed so many friends on the way up the ladder of so-called success. En aw, hih pen i telsiam nading i cin hong gen. Mi pawlkhatte maw, en aw, mi muhna ah lawhcing uh ve, inn hoih no khat a teng zo uh, mawtaw nei uh, sum zong nei uh, a deih khempeuh uh, iPhone lei zo uh, mawtaw hoih nono dem lei zo. Ahih ciang mi pawlkhatte in, tuate bel nak lawhcin tak uh ei cin. Khangnote bang amau pate tua zah a lawhcin loh ciang, tua a nei lo ding veve bang ding a ta ding a nong neih uh hiam khawng ci lai uh hi. Ka gen nop a na ngai aw. Tua a hauh mahmah uh a, mi khempeuh in hau ei a cih uh hang, a hauhna a lampi pen a man kei leh a inn sungah a lengla ding a tawm uh om nawn lo cih om thei hi. Ei hau mahmah ding, lengla khan a hong tu ding zong om nawn lo. Hong lungdampih ding zong om nawn kei leh bang a nopna om peuhmah ding a. Tawmno bek Pasian hong piak hi ci-a i ngah tangtang, i ute, i naute, i lawm i gual, i pawlpi mite lungdam ko ni ei ci-a hong kohpih tangtang pen uh Pasian muhna lawhcinna hi zaw hi. Amen. Ute naute, tua lian mah hi. Tua lian mah hi. En aw, Zomi sung bangah mi pawlkhatte lawhcin ut lo ngiat ahih manun ah, en aw, a innkuante, a sanggamte na tawm tawh kisia manggai, kiho lo ziau. Pawlkhatte in na ngai vele. Hauh ut lo ngiat ahih ciang a inn mun khawng peuh uh a upa i tel loh kala zuak ziau. A pa i, a pa dong vet lo inn mun teng khempeuh zuak mang ziau. A tawpna tak ciah a hauh mahmah hangin a thusim pen hong kithei ciah a unau kimu-a zong eno kilem lo om uh hi. Na hauh mahmah hang na unau nang hang a khasiat lem i lawhcing hi tuan lo hi teh. Lawhcinna i cih pen Pasian kihta in, innkuan bupin, pawlpi bupin, Pasian a biabia in a tawmtawmin lungsim a nuam mahmah in om leng tua pen Pasian muhna lawhcinna hi zaw hi. Amen. Ena hiah kong gelh dih aw. Think if having lots of money is the criteria of being successful, then Jesus was a failure. Sum neih loh, sum ngah lohna pen lawhsapna hi na cih leh Jesu in zong sum nei vet lo hi ei. Leitung hong pai lai zawng peuhmah ei, a sum kempan na ne sim thei lai. Hau vet lo hi ei. Tua ahih manin lawhcinna i cih pen telkhial lo dingin Topa'n mimal kim hong telsiamsak ngiat ta hen. Tuate ka ciang sum zong vet lo dih cih lo, zong thamtham dih. Ahi hang i neih i ngah ciangin Topa adin pia pia zo leng Topa muhna mihau hi dih hi hang. Amen. Ena a banah a voma kong at pen, en mah maw. God does not want us to sacrifice our future on the altar of the immediate. He wants our labor last. Tomno sung bek a hauhna bek tawh Pasian in a nungta dingin i nuntakna i mailam khempeuh tua tomno sung a man lo tawh hauhna dingin ah hong sam lo a, na semin a nai a kicin, a kum a kicin, a hun a hong cin ciang e Topa'n hauhna hong piak pen mah lawhcinna dan ah a tuat zong ngiat dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia hen. A nuai-a kong at pen i vekpi in simkhawm ni aw. Khat, nih, thum. Losing your family, making moral compromises, and disobedient God's word to achieve success is not success at all. En aw le. Nang hauh ut lua, ngah ut lua na hih ciang na innkuante zong mudah. Na moral, na ngaihsutna na tawm man zo nawn ngiat lo, sum deih lo ngiat. Pasian deihna zong a zui kiuhkeuh nawn lo a, na om a na ngah hang tuate pen lawhcinna hi lo zaw ahih lam Topa'n hong phawksak ngeu ta hen. A banah en kik leuleu ni ei le. A banah en a le. The person who is successful has learned to work hard instead of depending on luck and lotteries. En aw, Pasian thu pen ken i ciang ngaihsunsun kai ve. Kamphatna tawh ngah cih pen Pasian thu tawh kimil vet lo hi. Kitukalh. En aw, gupna zong maw, kam thu hi lo hi. Ni khat vantung gam na tung dia ka cih ciang, tu-in kuan tel dia hia ci. Tua na tel loh mawkin bang hun cia tel ding na hia cih ciang, van kongpi tual i tun ciang kitel lel lo dia. Tua a na kam se leh e. Gupkhiatna i cih khawng kam hi lo. Thuman mah i upzawhna ah gupna hong ngahsak ahih manin ah, en aw le, lawhcinna i cih khawng peuhmah bang zong maw, kam thu hi lo ding, sem ngeungeu ding, i ci a damna ka Pasian in thupha hong piakna le sem ding, sem ding, sem ding, a tawm ciang, a tawpna tak ciang hau ding hong cih leh zong hong hausak lel ding hi. Amen. A ban, if you want to be success in the right thing, learn to work hard. A nuai-ah hong sim ning ei. John, 2 John chapter 1 verse 8. I vekpi in simkhawm ni ei maw. Khat, nih, thum. Tua ahih ciangin na sepsa uh thuman taan loin a kimtakin na ngah theih nadingun limtakin kidawm un. Tomvei sung bek tawh a man lo a hauhnopna khawng ngaihsun lo dingin kidawm un. Sem ding Pasian thupha tawh a tawpna tak ciang ei, hih bel Topa'n a hong piak takpi hi, ci-in i tel ngaungau ciangin tua pen lawhcinna hi zaw hi. Pawlkhatte a man lo a ngah in pastor-te in thupha hong piakpiak uh hang i lungsim nuam vet lo cih om lo ding hi ei. Siapa'n thu bang hoih nget dep ahih hang ka muhna hong tel kei ei, cih peuhmah khawng lawhcinna hi ngei lo hi. Tua ahih manin ah i lungsim i ngaihsutna khel ding. Tua khit teh a ban en leuleu o. The approval of man versus the approval of God. Ei pau tawh i cin hong gen kik leng, mite i hoihsakpihna maw, Pasian hoihsakpihna koi pen lawhcinna? Pasian hoihsakpihna pen lawhcinna hi zaw tawntung hi. Tua telsiam din Topan mimal kim hong thupha hong pia hen. The world puts a big premium on the crowd's approval. Acceptance in the group is a must, no matter what the group is doing, whether it is right or wrong. En aw le, tu laitakin leitung in lawhcinna a cih pen maw, a manin a man kei phial zongin mipi a tamzaw in hoih hong sakpih limlim le a lawhcing hi teh cih leitung i muhna hi ve. Pasian muhna tua hi ngei lo hi. Leitung bup in hoih ei cin, man ei a hong ci phial zongin Pasian in man lo hi a cih pen, hih pen man zaw hi na cih ciangin a lawhcing hi zaw teh. Amen. Pasian in hoih hong sakpihte bek mah hoih a sa i ngaungau din Topan mimal kim thupha hong pia hen. Obeying the Lord and living a godly life as a Christian meets God's approval. A ban na ngai leh, an upright man can never be a downright failure in God's eyes. God consider glorified him as a success. A banah en leuleu ni aw, hihte pen hong explain vek man lo ka hi hi. Tua khit teh i en leng, Korin khatna a lian 31 bek hong sim ning. A kisa thei mite Topa hang bekin kisa thei ta hen. Ute naute, i muhna a man kei a maw, Pasian in hoih hong sakpih loh khawng tawh i ngah ahih leh maw, ngai aw, tua kici thei lo dih. A kisa thei mite Topa hangin kisa thei hen. Nasep hang bek tawh a ngah a lawhcing kisa na hih leh, kei dan lianin no zong sem leucin ngah lo ni uh cia, ci se dih na hi. Ahi hang Topa hang hi i cih ciangin i kisak theih nading zong om vet lo hi. Topa in hoih hong sakpihte mah hoih a sa tawntung zo dingin Topa in mimal kim thupha hong pia hen. Tua khit teh a banah en leuleu ni ei. A banah bang hong ci gawp a hia? Ka mek khel a ngai tam. Kei lampang hi kei baw. Aw, aw, aw. Ia pen en ziau ni. A man pen en ni. Tua khit ciangin a ban en mah le, being served versus serving others. Koi pen lawhcinna i tam? Mite in ei na bekbek hong sepsak ding cih pen maw, en midang ta dingin sem ding cih pen Pasian muhna lawhcinna koi pen a i tam? En aw, hih tengah, this is the ultimate status symbol, having people serve you. Success is not the goal to be sought after, but by-product of learning how to serve. The greatest love, the greatest successful one is the one who is servant. En aw, hih tengah en leng, Dennis Thomas in hih ciang a gen ahi ve. All of us are born for a reason, but all of us don't discover why. Success in life has nothing to do with what you gain in life or accomplish for yourself. It's what you do for others. Lawhcinna a kici pen nang a dingin bangzah ngah na hiam cih pen lawhcinna daupaina hi loin, midang ta ding, midang bangzah tungah piakhia na hiam cih pen na lawhcinna a kiteptehna taktak hi ci. Ei pau ah a nuai-a kong at pen hong sim ning ei. Bang hang, hello, bangbang ngah khin na hi hiam ci-in na daupaina tehna hi loin, midang ta dingin bangzah sem lai ding na hi hiam ci-in na daupaina hi zaw hi. Bangbang ngah khin na hiam cih pen na daupaina hi loin, mi bangzah a dingin piakhia lai ding, sem lai ding na hiam cih pen na lawhcinna a kitehna hi lian hi. Tua khit teh a banah en leuleu ni leh. A banah i pen, sorry. George Bush expressed it this way, success tawh kisai en aw. George Bush in zong in a gen a ve. Any definition of a successful life must include serving others. Ci tep mai hi bo. En aw, lawhcinna a kici limlim mi khat in a gen dih leh midang na a sepsak hiam cih a pa hamtang dih hi ci. Amah a dih bekbek ngaihsun ahih leh a lawhsam hi. Our aim should be serving, not success. A ban kong sim ding na ngai vua le, a banah hih vekpi in simkhawm ni aw, a mupha teng in hih. Hih. Khat, nih, thum. Your success is not determined by how many servants you have, but by how many men you serve. Nasemtu bangzah nei na hi hiam cih pen na daupaina hi lo a, mi bangzah ta din sem na hiam cih pen na daupaina tehna hi zaw hi. Matthew 23 verse 11 ah, note lakah a lian pen pa na nasem uh hi ding hi. Note lakah maw, en aw, a master, a boss a ut leh a nasempa a hih phot kul hi. Tua ahih manin Johan in bang ci hiam i cih leh, amah pen gol tektek ding a, kei pen neu tektek ding hi. Min Pasian a muh ciangin ah, mite in ama na sepsak ding lo, amah pen servant, nasemtu ahihna kician tektek hi. Amen. Galatians chapter 5 verse 13 ah, sanggamte aw, note na hih uh leh a suakta mi ahi dingin Pasian in hong sap ahi hi. Tua na suahtakna pen na pumpi uh ut bangbangin gamtat theih nadingin paulam zonna in nei kei unla, itna tawh khat le khat kikhualna in zangzaw un. Serve one another with love. Tua pen lawhcinna hi. A banah en leuleu ni ei le. Mansuk dek hang ei. Pushing versus patient. Koi pen lawhcinna i tam? Pushing versus patient. Hih pen kinawh mahmah dingin ei hun, ei ngah ding hun hi lo. Ngak zo vet lo, ei Zomite dan ahi ve. Ngak zo vet lo. Nunga hih tengah khangno khawmpi a beisa kuma nung kuma zang hi veng. Inn ka ciah kik dekah Nashville paninah, Dallas ah, Dallas paninah New York ah pai kai ve. Ka vanleng pen a nai khat bek om. Nai khat bek om Dallas paninah New York. Kei la kinawh a cih taka kinawh. A kiu ka et ciah la a sau cih taka sau. Kei zong timing khong en. A tawpna cek ciah Mangkangte khat kiangah, "Sir, hong theisiam mah in, excuse me, kei ka vanleng tua dan tua dan hi, na ma ka ding thei diam?" ka cih leh, "It's okay," ci, ding. Khat pa kiangah ka va cih leuleu leh hong en in, "This is America," ci. Et to a, "I am not American," cih dan la om lo. Kei zong ding cip mai e. A tawpna ah hong en en in tua pa in, Mangkang pa in, "Nang nong pai cil hiam?" "I, kong pai cil hi ei sia, ken a vai thei lo hi. Hih USA gam ah pen tua zah in na vanleng pen lunghimawh kul lo hi. Kinawh kul lo hi. Na lap kei phial zongin a counter na tun ciangin arrangement hong bawl kik ziau ding uh hi. Lungmuang tak ding aw maw?" Kei la kinawh lua kisa, a vekpi in taigawp leng ut. A cih man takpi ahi ve. Ka vanleng lap lo. Nai khat le a lang khawng a lap lo. A yang a counter ka tun ciangin ka va gen leh, New York ka tun zawh nading, a manlang theithei a ka tun zawh nading amau arrangement dang khat hong bawlsak ziau e. India khawng a bel tua dan lap kei peuhmah leng a sum tamzaw tawh lak vanvan kul e. Tua ahih manin en aw le, a man maw man lo cih din phu ziau dingin ngah ziau ding cih pen lawhcinna maw hi lo. En aw, Pasian kihta kawmin ngak ngeungau din i ngak zawhna tawh thupha i ngah pen Pasian muhna lawhcinna hi zaw hi. Amen. Tua i ci ve le maw, a ngak zoten thupha ngah hi. A ngak zo loten a tawpna mi gensiatna ngah uh hi. Na en aw le, no matter who gets in the way, the world pushes ahead and stop for no one. It is impossible to gain a foothold on success by acting like a heel. A nuai-ah na ngai vua le. The successful man has learned to learn from his failures and defeats instead of letting those failures defeat and overwhelm. Explain kul kei, khangnoten tel lua uh teh. Kei kiang hong gen zaw lai le uh cin. En dih aw, hihte peuhmah thupi ka sak dan. Winston Churchill in maw hih ciang a gen ahi ve. Success is never final. Failure is never fatal. It is the courage to continue that counts. Lawhcinna pen a final hi lo a, lawhsapna zong i khawlsan vengveng nading hi lo a, tha i ngah kik nadingah a lawhsapna hi zaw hi. Tampi i ngah nading, i kipat kik nading. Michael Jordan put it this way, "Failure always made me to try harder the next time." Phuziau din na ngah loh hang, ngakngak din mite muhna, mi lawhsampa, mi lawhsam nuang kici a, ci phial zongin, ngak le lo, tua na lawhsam na kisakna pen pan kik, tha la kik, a tawpna tak ciang ngah veve dih hi teh. Most successful people started out a failure. Mi lawhcing a kici khempeuh ten zong a lawhsapna sung pana a sin kik uh ahi ve. Na ngai vo, number khatna. When Benjamin Disraeli, a British statesman, attempted to speak for the first time in the parliament, the member hissed him into silence and laughed when he said, eno, hih pa British Parliament ah thugen dingah a din toh laitakin maw, a aw zong hoih ngiat lo. Hih paden pau a huih a hong nung a ging tawh a kibang ziau ci. A lawmte khempeuh in, Parliament a tute khempeuh in nuihsan ngeingai uh. A yang a man i cia cia ve. Though I sit down now, the time will come when you will hear me. Tu-in ka tu phial zongin ni khat ni ciang ka thugen na ngaihkhiak ni uh tung veve dih hi. A cih bang lianin ah, a ngaihkhiak lo phamawh zah dih zongah Topan za pia kik veve hi. Tua khit ciangin ah a nuai-ah en leucin Winston Churchill pen a siapa in kum 16 ahih lai-in ah a baihlam mahmah a zong a lawhcing ngei lo dih pa hi ci-in nakpi takin simmawh hi. A yang amah pen lawhcing veve hi. A banah en leuleu leng en aw, hihte hoih ka sak mahmah. Na en aw hi. The man has less than 1 year of schooling, failed in business twice, ran for public office and was defeated eight times before he was elected President of the United States. His name was Abraham Lincoln. Hihte khawng maw, na lawhcing pah khol lo e mi muhna. En dih aw. Kum khat zong sang kah nading ngah lo ahi ve hih pan. Tua khit ciangin ah business zong hong lawhsam, tua khit ciangin ah public office a election ah ci ziau ni ei, politics hong sai ciangin ah giat vei mahmah ngah lo. Ai nga tawpna tak ciangin president ngah ve. Khatvei thu tawh push ziau in na ngah loh hang a lawhsam hi pah kei teh. Ngak zo lel in God's timing ah Topan hong ngahsak veve dih hi. Amen. Tua pen lawhcinna hi. Thomas Edison said, "Many of life's failures are people who do not realize how close they were to success when they gave up." Man thei ei. Tua khit teh a ban en leuleu ni. Man dek ei. Hih bang nal ka sak dan. A laibu khawng ka sim kha. Henry Ford. Mawtaw a zang zong om dih uh cin Ford. Na ngai vo. Hih Ford te a kibawl masa penpen a reverse kikoih kha lo hi ei. Eno, Henry Ford forgot to put a reverse gear in his first car. A car a bawl masak penpen ah a reverse koih kha lo. Tua zah a dongah mi in a na lawhcin loh hangun tu-in leitungah mi lawhcing veve hi uh hi. Ngak zo lel uh hi. Pasian in thupha a piak hun ding ngak zo hi. Tua ahih ciangin ka hong it sanggamte aw, Topa hangin na nasepnate uh mawkna hi ngei lo, hi ngei het lo hi ci-in na theih uh mah bangin Topa adingin a tawntungin na sem unla, ling het loin lungsim kiptakin na om ta un. Amen. Bangbang a piang zongin ling het loin Topa adingin ngak zoin a kip tawntung dingin Topa in mimal kim thupha hong pia hen. Tua khit teh, hihte pen hong sim kik lai ning. A kisam bangmah om loin a cingtak na suah theih nadingun na thuakna uh hangin a tawntungin na kip paisuak nadingun na ngaihsun un. Thahat, hih ka deih mahmah hi ve, ute naute, tunin hih Lai Siangtho bek tawh kik lecin zong nang adingin tampi takin lawhcinna hi ei, na ngai vo. Paunak a lian 16 a neu 32 i vekpi a simkhawm dih hi hang. Khat, nih, thum. Thahatna sangin lungduaina hoihzaw a, khuapi khat ukzawhna sangin eimah ki-ukzawhna hoihzaw hi. Mi pawlkhat ten a man loin a ngah ngiau, a ngah ziauziau in mi muhna ah a dim veva uh hang en pen ei ki-uk zo in ah sem tangtang mah in Topa in hun a sak ciangah hong pia ding hi ci-in ei le ei ki-uk zo ngiat dingin Topa in mimal kim thupha hong ngahsak hen. A zo dih hi ta lian ing ei. Leading versus following. Leading versus following. Hih pen i danin ngaihsun leng, makaihna maw lawhcinna a zuihna pen. Now, you know, many men have been leaders of many, but unfortunately were not successful because the people they lead were led in the wrong direction. Mi tampite maw makai ahih uh hang a makaih mite uh lampi man lo tawn zong tampi om hi. Tua ahih manin makai hih sangin i makaite a zui zo ngiat dingin thu a mang zo dingin Topa in mimal kim thupha hong pia hen. Ei mite India lam ahi zongin, USA ahi zong, Kawlgam lam ahi zongin makai ki-ut lo ngiat. Tua hang a pawl zong taitai hi ve. Makaih sangin i makaite i tungah, i siate i thunuai-ah ki-ap zo tawntungna pen khamitna a teptehna hi zaw hi. Amen. Lawhcinna zong hi pah hi. The example they set was the wrong example. Being famous or popular does not mean you are success. Nang pen minthang mahmah, mi khempeuh in hong tel khin mang cih pen lawhcinna hi nai lo hi. Mi kuamah in hong tel kei phial zongin, a kiu khat ah na tu phial zongin, Pasian in hong tel khin zo le a lawhcing hi zaw hi teh. Amen. Tua pen lawhcinna ahi, ci-a a sang zo tawntung dingin Topa in mimal kim thupha hong pia hen. Tua khit ciang hihte hong sim pak ning in, tua khit ciang hong zo ning ei. Realize also what fame you may have will last very long. The world is very fickle. Out of the will of God, there is no such thing as success. In the will of God, there cannot be failures. Khangnote na ciamteh aw, in the will of God, there cannot be failure. But in the will of man, there can be many failures. Bob Jones Senior said, "Success is finding the will of God and doing it." Hih pa in ci ngeu ahi ve. Lawhcinna a kici pen Pasian deihna bang hi hiam ci-in kanin tua i theih ciangin tua Pasian deihna pen tawh i nuntak ciangin a lawhcing a kihi hi ci ahih manin tua pen lawhcinna mana a tuat dingin Topa in mimal kim hong thupha hong pia hen. Never make a plan without seeking God's guidance. Pasian i ompihna, Pasian i makaihna zong lopi-in plan bawl kei in. Never achieve success without giving him praise. The praise of the Lord is eternal. Note pen Pasian in hong it, a tate na hih manun amah tawh na kibat nadingun hanciam un. Pasian tawh kibat ding hanciam un ci. En aw. Tutungin kong gen man kei a, e le ka zawh nadingin hih thumal na ngaihtuah kei uh. Gupngah i cih ciangin maw, a man hi ziau lo. Gupna ngah ciangin Jesu a bang dih zah donga na nuntakna a kipan thei hi teh. I purpose taktak le i vision taktak pen maw, to be like Christ. Ei di. To be like Christ. Jesu i bat ngiat di. Tua na bat zawh masiah a lawhsam hi teh. A eng pawlkhat ten, leitungah kua Jesu bang zo peuhmah dia hiam na cih leh, bat zawh theihna Kha Siangtho i sungah om khin ta hi. Amen. Tua ahih manin ah, be ye therefore followers of God and ye dear children. Tua ahih manin ah, tuate ngaihsun kawmin ah, leitungah vangliatna i nei kei zongin ah, thu mang ziau ding. Suahtakna na ngah kei zongin ah, na tavuan pen ngaihsun in ah, ngah ding bekbek sangin piakkhiakna tawh ngaihsun inla, tomno sunga dimna sangin limtakna sem hahkatin ngahna pen lawhcinna a ci tawntung dih leh, mi hoih, mihingte i, mite i hoihsakpihna sangin Pasian hoihsakpihna pen mah lawhcinna a ci tangtang dih leh, kinawh mahmah a ngah sangin ngak zo hithiat a Pasian hong piak pen lawhcinna a ci zo dih leh. Tua khit ciang makaih sangin siate i thu, hong makaite thu nuai-ah omzawhna pen lawhcinna hi a ci ngaungau zo dingin Topan mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. A kammal i pulakte Topan i vekpi-a dingin thupha hong hisak ta hen. I teng tawh kei hun a man hi ziau mai ing ei. Siapa in ah a ban hoih a sak bangin hong la ding hi. Lungdam. Thai ngah hiang uai. Lawhcinna thusim hong pulak a tapa Sia Thang Pu Topan thupha hong piaksak ta hen. Denin kong pulak mah bangin ah upate a mai-ah hong pai in ah, sumpi donna tawh i siapa ading, a innkuan a zi a ta ading, zing le nitak mah sianu in hopih ngaungau in ah, siapan i hun kipelh den in ah ci-in ah hiam ngaungau in ah zi le ta nusia hong pai a tapa. Tuni in ah en ni khat tha pia zo lehang mi zan pia leng 10,000 in ah a leibat kiloh zo ding. Ai a leibat lohsak ni ci keng. Ai zong tuni in den ah a pulak kammal om mah bangin ah khangnote, nu le pate ni khat na thakuan tawh ama inn ding lampih zo ding i hih manin ah a tawm a tam ci ken la, na ngaihsut zahzah piakkhiatna hun i sak ni. Upate a om thei leh a mai-ah hong pai in a mai panin ah sumpi hong donsak ding a, Topan ah thupha hong pia ding, ngahna sangin piakna thupha om zaw hi ci den i hih manin ah i Khristian hihna, mihoih i hihna i siapa tungah lak ni cih tua hong pulak nuam ing. Upate na omna uh, upate om lo, om, pai vo, pai vo. In ah na mai uh ah tu lianin sum le pai na puak kei uh ah leh phamawh kei, tu kha, sorry, tu kum sung i piak zawh nak leh i siapa leiba ei tavuan hi ci keng, ahi zongin ah na piak zawh zahzah Topa mai-ah kisungkhia in ah sukkhia in, lai-in na gelh inla 50 ahi zong 100 ahi zongin ah na gelh nop zahzah nangma khensat, a mai-ah hong sam lo ding hi ing, nangma khensat nop zahzah na gelh inla tua khia in ah simkhawm in ah i siapa adingin ah khaici amah in lamsak ding hi hang, tua in nang adingin Topan inn hoih hong lamsak nai ta hen. Thungetna hong nei ning. Topa Pasian, tunin Sia Thang Pu in hong pulak kammal om mah bangin thupha hong pia inla, Topa, amaute innkuan in a pa khang panin nangma kammal om bangin Topa, nangma gam le dikna a zon manun inn le lote nei zo nai lo hi mah leh tu-in nong pia ta a, tua leiba thangbate tuni-in ah mapang khawmin pek khat pek nih tawh huh dingin kisa ung. Hong piakhia mimal kim a khensat nu le pa khangnote thupha hong piaksak ta in. Mailam hunah mi cimawh mi lamsamte le mi dongtuakte a huh zo a panpih zo dingin, thupha hawm zo dingin tuni-a piakkhiatna thupha a ngah a sang ngiat dingin thupha tawh hong tuam ngiat ta in. Siate innkuan sungah nopna daihna om henla, zing ciangin siapa i Salom ah tintan neihna le Kansas City ah tukal a painangte khempeuh ah nangmah gualzawhna, nangmah ompihna ngah laina le hong piakhia mimal kim i hong piakkhiat sum le paite na khut sungah apin Jesu min tawh thu ngen ung, kote biak Topa Pasian aw. Amen. Hai den in ah ka mangngilh, i pawlpi sungah Sangpi zong hong ciah, Muanpi zong hong ciah, Taipu zong hong ciah. Tua tak ciangin ah Pi Khai, Thawnpi hong ding pak sin vua, khutbetna tawh hong muak nuam uh, in omna tek uh pan hong ding sin uh. Sangpi. Lungdam e, a tungah ding uh ei maw, Pi Khai tawh Taipu zong hong ciah in ah lungdam a ngei. Hai leng uai, tuni in ah, a den in ah Sia Tuang in hong zasak in ah thuzaksakna tawm hong gen lai ning in ah, mai ni nga ni ciangin ah ko, Sia Mang ahi zong, Sia Khai ahi zong, kei ka hi zong in ah le, Mungno, tua tak ciangin ah, Mah Ciang, tua tak ciangin ah Honpi, tua tak ciangin ah Sia Kam, tua tak ciangin kua om lai ta. Upate ahi thei teng ci pak mai ni ei maw. In ah ko, Phoenix ah va pai ding hi ung, tua ahih manin ah Monday mah hong ciah kik ding ka hih manun ah vanleng delay te om loh nangin ah thungetna hong phawksak un la, hih lai-ah Sia Tuang le pawlpi upate tawh na kithuah ding hi uh teh. Tua ahih manin ah na kikhawm kim un. World Cup om mah hi, siate'n zong thei ung, hong ana mahmah ung. Ahi zongin ah i Pasian liansak zaw ni cih mate. I Pasian mah liansak zaw teitei ni, biakinn mah zuan teitei ni cih tua hih lai panin ah hong cial nuam ing ei. I vekpi in ah dingto ni. Ute naute, tuni in ah lawhcinna taktak pen en i muhna ah hauhna, sum le pai, Pilna lukhu sakha hi hang. Mipil khempeuh Topa muhna ah lawhcing lo a, mihau khempeuh Topa muhna ah lawhcing lo a, mivangnei khempeuh Topa muhna ah lawhcing lo hi. Tuni-in ah hong zawn nuam ing. Laisak sungin ah na lungtang sungah khangnote tu sungin ah khem nei hi hang. Tuni-in ah mivangnei, migualzawhna bek tawh lawhcinna Topa muhna hi lo ahih manin, Topa muhna ah kei a lawhcing hi nuam ing, ka innkuan sungah a lungnuam mite hi nuam ing, Pasian a bia, a nungta, a citak, a tawp donga Jesu nungzui hi nuam ing. Ka innkuan un ka suan le ka khak, a khang a khanga Pasian a it innkuante hong kici nadingin, Topa nangma thupha, leitung thuphate sangin nangma thupha ahi nungzuihna, nangmah tawh nuntak khopna mah teelzaw ning na cih leh, a mai-ah hong paikhia inla Topa mai-ah ki-ap ding hi hang. Tuni-a na ki-apna, na khang hong khek ding, na nuntakna hong khek ding ki-apna hi ding hi. Hong paikhia inla, tuni-in ah lawhcinna thusim Topa kiang panin ah ngen in ah thu ngen khawm ding hi hang. Phatna la sa khawm ni. Halleluiah. Amen. Nangma munah ka hih bang kong zuan hi. Ka vekpi-in sit nei loin kong kisum hi. Tuni-in nang bang tawh kiteh na hi hiam? Bek tawh hi kei. Lawhcinna thusim na theih loh manin nang a lawhcing lo na kisak khak leh tuni-in Topa, nangma nong muhna ah lawhcing ka hi ve maw ci-in ah Topa mai-ah thu ngen khawm nuam hi hang. I Topa adingin Topa khut sungah ki-ap khawm nuam hi hang. Leitung nate, mivangneite in hong khimin, hih leitung hauhna le hih leitung nate in hong luahin, i lungsimte in hong zawh mahmah laitakin, minthanna, vangneihna, neihsa lamsate, tuate sang i Topa sungah lawhcinna om hi. Hauhna sungah lawhcinna om lo a, i Topa sungah lawhcinna om hi. A vekpi-in na mai-ah kong lui hi. Kinei om lo ka hih bangbangin kong pia hi. Ka lunggulhna teng suakkhia in, lungsim tawh nong ngai-in Pa tungah a hing biakna kong pia ka hihna khempeuh tawh. Nang omna munah ka hih bang kong zuan hi. Ute naute, mite mai-ah a pai hi lo hi teh, Topa mai-ah tuni-in ki-ap nuam ing ei. Topa lawhcinna tuni-in ah tel ing ei. Topa nangma itna le nangma maipha bek mah deih ing ei, ci-in ah na ngaihsut leh tuni-in ah a hun i Topa in nang hong ngak lai hi. I Topa mai-ah ki-ap ding hi teh, tua na ki-apna in i Topa lungkimsak ding a, i Topa kiang panin ah thusim, lawhcinna, daupainate Topa kiang pan ngah ding hi teh. Leitung nate sang kong deih zaw hi. Kong deih zaw hi. Halleluiah. Midangte sang nang kong it zaw hi. Ka lungsim, ka kha, ka pumpi a vekpi-in na mai-ah kong lui hi. Kinei om lo ka hih bangbangin kong pia hi. Ka lunggulhna teng suakkhia in, lungsim tawh nong ngai-in Pa tungah a hing biakna kong pia ka hihna khempeuh tawh. Nang hong mu nuam sim. Topa i muh nak leh tuni-in a lawhcing hi khin hi hang. Topa i deih nak leh hong hausak thei pa ahi. Hong damsak thei pa amah ahi. Hong liansak thei pa amah ahi zaw ahi. Tuni-in minthanna, vangneihna zong lasak inla, oh, i Topa deih zaw ding hi hang. Leitung zaw ding hi hang. Oh, tuni nang na minthang kei, phamawh kei, i Topa nang na hih nak leh i Topa nang nuntakna tavuan a la zo pa i Topa hi. Halleluiah. Amen. I Topa hong pom ding thupi hi. I Topa nang hong pom ding thupi zaw. Kong deih zaw hi Topa. Midangte sang nang kong it zaw. Ka lungsim ka kha, halleluiah. Ka lungsim ka kha ka pumpi, a vekpi na mai-ah kong lui hi. Kinei om lo ka hi bangbangin hong pia Topa. Ka lunggulhna teng suahkhia in, lungsim tawh nong ngai pa tungah a hing biakna kong pia ka hihna khempeuh tawh. Ute naute, i vekpi-in ah Topa khut sungah i nuntaknate ki-ap ding hi hang. Tunin hong hausak thei i Topa hi. Ahi hang hauhna sangin amah it zawk ding a deih i Topa hi. Tunin ah i nuntakna, i lungsim, i kha pumpi Topa khut sungah ki-ap in ah Topa kiangah thungen khawm ni. Halleluiah Topa, tunin ah ka lungsim, ka kha, ka pumpi uh Topa nangma khut sungah hong ap ung Topa. Minthang nuam mah ung Topa, pil nuam ung, siang nuam ung, hau nuam ung. Ahi zongin tuate, aw, hauhna nakin nangmah na hi hi. Pilna nakin nangmah na hi hi. Theihna nakin nangmah na hi hi. Tunin nangmah kong kisam zaw hi Topa. Aw Topa, nangman thupha hong pia un Topa. Tunin ah ka nuntakna uh ah Topa, aw, ka makaihna uh ah Topa, makai kei na uh sangin, aw, nangma nungzuihna le mite nungzuihna tawh nuntakna thak a thakin ah hong pia in Topa. Nungzuih siamna hong guan in Topa. Aw Topa Pasian, aw Topa, aw nawhthok sut thu ah, aw ngaklah thu ah, nate a deih lo zaw in Topa. Ngak zo in nangma kha sungah Topa, nangma piak lawhcinna le, aw damdam a hauhna, aw damdam a nuntak khuasak zia le, aw nangma deihna bang a nuntakna in Topa, nangma tawh kilaina le nangma lungkimna, aw lawhcin daupaina thusim ahih manin, tuni nangma aknuai ah Topa, a citak na tate hong sak in Topa. Aw Topa Pasian, tuni na mainuai ah hong ding na tanu na tapa thupha hong piaksak ta in. Aw damlote damna hong piaksak in. Aw Topa, nangma kiang pan hong pai hauhna thupha hong piaksak in, damna thupha hong piaksak in. Aw Topa, pilna thupha hong piaksak in Topa. Hihte khempeuh nang tawh kizom ahih lam Topa hong phawksak den in. Aw Topa, tuni nangma biakpiakna nuai-ah hih lai-ah ka om laitak un, aw damlo hong kikhawm zo lo Topa, aw sia pum omna munah Topa thupha hong piaksak inla, damna le hatna Topa hong ngahsak ta in. Aw galkap sungah om Topa, Taipute, Muanpite, Thawnpite, aw Pi Khaite Topa, Sangpite Topa, nangman thupha hong piaksak inla, tu laitakin hih lai munah biakpiak theihna a om mah bangun, a tawntungin Topa, a galkap tumna kumpi huang sungah Topa, nangma mainuai-ah hong ding tawntung, zakhanna, aw khasum khanna ngah tapate hong suaksak ngiat ta in. Mundang gamdangah om ahi Sawnpaute innkuan thupha hong piaksak in. Paukhekte innkuan thupha hong piaksak in. Palangpaute innkuan thupha hong piaksak in. Khampite innkuan thupha hong piaksak in. Kippite innkuan thupha hong piaksak in. Suanneu thupha hong piaksak in Topa. Muangbawi thupha hong piaksak in Topa. Aw Cingcingte omna thupha hong piaksak in Topa. Muanpite thupha hong piaksak in. Aw Topa Pasian, Lulunte thupha hong piaksak in. Aw Topa Pasian, nangma Kha Siangtho hangin Topa, Tuangpite thupha hong piaksak inla, aw Topa, Suantawngte unau, aw omna mun uah cidamna thahatna hong piaksak in. Aw Lamsan ahi zongin Topa, Hawmnu ahi zong a missionary nasepna uah Topa, nangma thusim ahi lawhcinna Topa, nangman hong ngahsak ta in. Kawlgam sungah om lai Topa, Piangtete, Lunbawite innkuan thupha hong piaksak in. Nangma kiang pana hong pai, nangma kepna ngai, lungdam maitai ta America leitang inn le lo pawlpi mi kiang tun dong Topa, cidamna ludamna hong piaksak ta in. Nutelte omna munah thupha hong piaksak in. Lianpute omna munah thupha hong piaksak in. Aw vanglian Pasian, Genzote omna munah thupha hong piaksak in. Susi Ziala Topa, khualzin gamvakna a nei khempeuh Topa, nangma cinna kepna hong ngahsak in Topa. Sangnu omna munah cidamna ludamna hong ngahsak in Topa. Topa, mundang gamdangah khualzin gamvakte, tuni-in ah nipi ni-in Topa, nangmah biakpiakna hun sungah nuntakna zonna hangin, zonna vaihna innkuan nuntakna hangin, company a nasemte zong a zum a hiamte pan hong kem inla, cidamtakin Topa, inn lum lo lum Topa hong tungsak ngiat ta in. Tuni-in ah i zak kammal om mah bangin Topa in mimal kim a thakin a thupha hong pia ta hen. Leitung minthanna le gualzawhna le lawhcinna khempeuh in Pasian tawh kizom lo ahih lam hong telsakin, Pasian tawh kizopna sungah lawhcinna thusim tampi a om zawk lam Topa ka zak uh kammal om bangin Topa a nungta zo ngiat dingin Topa mimal kim thupha hong pia ta in. Tunin hih lai mun hong paikhawm note khempeuh tungah i Pa Pasian in note thupha hong pia in hong kem ta hen. I Topa Pasian note tungah a maitang hong tangsakin note hong ompih tawntung ta hen. I Topa Pasian in note tungah thupha hong pia in ama maitang hong tangsak henla, na paina, na hawhna ciahna, na khualzinna, na gamvakna, na mawtaw hawlna, na nung, na mai, na vei, na takah i Topa nopsakna thupha nang tungah hong tung ta hen. I Pa Pasian hong itna thupha, Jesu Khazih gupkhiat tatkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna, lamlahna, makaihna in tu le a tawntungin eite tawh hong omkhawm tawntung ta hen. Amen. Topa in mimal kim tawh tengin ah thupha hong pia hen aw.